ကျွန်တော်ကတော့သူ့ကိုဒီစကခေါ်ပြီးတော့ပြောကြည့်တယ်ပေါ့နော်သူကငါဒီမှာလုပ်နေတဲ့ session တွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါဒီ blockchain နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီစိတ်ဝင်စားကြတယ်သူရှိတယ်စိတ်ဝင်စားကြတဲ့သူတွေကိုဒီ blockchain တစ်ခုရဲ့အလုပ်လုပ်ပုံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိကချိန်လေးတစ်ခုယူပြီးတော့ရှင်းပြပေးလို့ရမလားပေါ့လေဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်ဥပမာဆရာတို့ကိုကျွန်တော်အရင်ဘက်ကရှင်းပြပါတဲ့ဟာတွေဆိုရင်ဗျာတချို့ဟာတွေကလက်တွေ့မပါဘူးဗျာလက်တွေ့မပါဘူးဒီ theory တိုင်းပဲပြောရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီတိုင်းလေးနော်ကျွန်တော်တို့ကblockchain တစ်ခုရဲ့အလုပ်လုပ်ပုံကြီးကိုကျွန်တော်ကဘယ်လိုပြောမလားဒီထဲမှာပြောပြနေတယ်ဒီလိုထဲမှာဘာမှရှင်းမှာမဟုတ်ဘူးလို့ဆိုရှင်းမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ပို့ပြီးတော့မျိုးလုံးထဲမှာကျွန်တော်တို့ခုနေ့ကကျွန်တော်အကိုတို့မတို့လည်းလုပ်နေတဲ့ဒီဘယ်လိုလဲဒီ coin လေးတွေကိုရွှေ့တာပြောင်းတာရွှေ့တာတွေလုပ်နေတဲ့ခါကျရင်အဲ့ဒါတွေအနောက်ဘက်မှာတကယ်ပြန်ဘယ်လိုမျိုးအလုပ်လုပ်သွားလဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ပတ်စံတွေကဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်ကပြောတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ပုံသုံးတာကပို့ပြီးတော့လုံခြုံတယ်လို့ပြောတယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုဖြစ်တာကြောင့်လုံခြုံနေရလဲဆိုတဲ့ဟာကိုသူကနေပြီးတော့ဒီနေ့မှာဒီသူကြတော့ဘယ်လိုကပုံလေးပုံအဲ့ဒီသူလုံးမဲ့ tools လေးတွေရှိတယ်ပေါ့နော် tools လေးလုပ်ပြီးတော့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့လုပ်လိုက်တဲ့ transaction တွေအနောက်ဘက်မှာဘယ်လိုလုပ်အလုပ်သွားတယ်ဘာကြောင့် blockchain ကဒီလုံခြုံနေရလဲဆိုတဲ့ဟာကိုသူကဒီနေ့မှာရှင်းပြပါမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အားလုံးဒီနေ့မင်္ဂလာပါဗျ Okay so okay and Mangabar so I have finished intro so would you like to introduce yourself to them a little bit okay yeah so sorry about you know ဟိုမြန်မာစကားနည်းနည်းပဲပြောတတ်တယ်ကျွန်တော်သိမကြွမ်းဘူးဆိုတော့ဒီ call မှာဒီ sharing session နဲ့ကျွန်တော်ဟို English နဲ့ပြောပြရတယ်เนาะမေကွန်းရှိရင်မေးကြည့်လိုက်မယ်ဒါပဲ chat နဲ့မေးကြည့်လိုက်မယ် chat နဲ့ text chat လို့ရတယ်ပြီးတော့ဟို moderator rules thinking he will answer the questions in the chat and we can stop ဆိုတော့ကိုတို့မတို့နေနဲ့သူပြောတာနားထောင်ရင်သူပြောရင်းနဲ့သူပြောနေတာကိုလည်းကျွန်တော်ဆရာတို့အကိုတို့မတို့ကိုဘာသာပြန်ပေးမယ်ဗျာဆိုတော့နားထောင်ရင်လည်းမိခွန်းရှိရင်မြန်မာလိုအင်္ဂလိပ်လိုပြောတတ်တဲ့သူလည်းတရက်မေးလေးပေါ့ဗျာပြောတတ်ရင်လည်းကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ်ကျွန်တော်ကနေပြီးတော့ဘာသာပြန်ပေးမယ်ပေါ့နော်သူနဲ့ကိုတို့မတို့လည်းချာမှာဒီနေ့တွေ့အောင်ကျွန်တော်ကတော့သင်တန်းဆရာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကတော့ဆရာတို့ကိုတို့နဲ့အမတို့နဲ့ဒီလိုနဲ့ချာမှာဘာသာပြန်ပေးမယ်တယောက်ဖြစ်ပါတယ်ဗျဟုတ်ကဲ့ yeah and the lecture so this is not a lecture I want to be a little bit more interactive so sometimes I will ask you questions at meku mejime so ako along what respond moment sorry yeah ဖိုင်ချိန်လည်းသူကလည်းကိုလိုမတို့ဘယ်လောက်သူပြောတဲ့ဟာကိုနားလည်လားဆိုတဲ့ဟောပြန်ပြီးတော့မိကုန်းမလုပ်ပဲပေါ့နော်မိကုန်းလုပ်မယ်ဆိုတော့အခါကျရင်ပြန်ပြင်ပေးပါပေါ့နော် okay yeah cool so this session today what I want to talk about is a little bit lower level but I don't mean that in terms of like lower difficulty or nothing I mean what we're going to talk about is something fundamental to crypto but crypto is not the same thing as cryptocurrency crypto is actually cryptography so we're going to talk about the little the building blocks the actually sometimes a little bit of math sometimes a little bit of computer science but we want to talk about the little building pieces of crypto so that we can understand how the whole machine works okay so ဒီနေ့သူပြောမဲ့အကြောင်းအရာကဒီ crypto အကြောင်းပြောမှာနော်ဟိုဒီနေ့ပြောမှာ cryptocurrency လို့ပြောတယ်ကျွန်တော် coin တွေလုပ်กินတဲ့အကြောင်းကိုပြောမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ तू ကအဓိကဒီနေ့ तू ပြောမဲ့အကြောင်းအရာအဓိကက तू က crypto တစ်ခုရဲ့အလုပ်လုပ်ပုံကို तू ကတကယ်များ तू အခြေခံအဖြစ်ဘယ်လိုမျိုးအလုပ်လုပ်လဲဆိုတာကို तू ရှင်းပြသွားမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ तू crypto လို့ပြောလိုက်ရင်ကျွန်တော်တို့က cryptography လို့ဆိုတဲ့ဟာပါလာတယ်ပေါ့နော် cryptography ဆိုတာမြန်မာလိုတဲ့ပြောရင်တော့ဒါ web server ပေါ့ပြောချင်တာတကယ်နဲ့ကျွန်တော် transaction လုပ်တဲ့ခါကျရင်တမလားဒီဘက်ကလေးလိုက်တယ်ဟိုဘက်ကလေးလိုက်တယ်ရောက်သွားတယ်ဒါပေမဲ့လောက်ကွယ်မှာလုပ်လို့တာအဲ့ web server တွေနဲ့အလုပ်လုပ်သွားတာဗျဆိုတော့အဲ့ဒါအဲ့ web server တွေကဘယ်လိုမျိုးအလုပ်လုပ်နေလဲဆိုတဲ့ဟာကိုဟိုကဒီနေ့ပြောသွားမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အခြေခံ level ကိုပြောပြသွားမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော် yeah cool so if you know the childhood toy Legos which have the building blocks this is actually a really good metaphor
for crypto, because actually all of this is just open source software, right? It's out there on the internet, and then we take little pieces of it, and then we use these little pieces to build interesting things, and that's how crypto gets made. So တော့ဒီကျွန်တော်တို့လေငယ်တော့ကလေဒီအယုတ်ဆက်တာလေးကစားပူကြတယ်ထင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လီကိုအယုတ်လေးဟိုမှာပါတယ်တုံးလေးတွေဟိုဘက်ဒီအယုတ်လေးဆက်တာဆက်တာလေးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ crypto ဆိုတာကလည်းအဲ့ဒီပုံစံဆက်တာနဲ့လည်းအလားတတက်တူပဲပေါ့နော်ဆိုတော့အပိုင်းစလေးတွေအများကြီးရှိတယ်ဗျအဲ့ဒီအပိုင်းစလေးတွေကိုဆက်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အရင်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတဲ့ဟိုရုပ်လုံးလေးတစ်ခုပေါ်လာတယ်ပေါ့ဗျာအဲ့လိုမျိုးဟုတ်ကဲ့ Cool. Okay, so hopefully you can all see my screen. You can see that we have a little bit. So the very first thing I want to show you, which some of you probably already understand this. If you already understand what I'm talking about, please be patient. I don't know that everybody understands this, so I'm going to go over everything from the very beginning. So just if you feel like, hey, I already understand this, like I just wait a little bit. Well, it gets complicated quickly, so no problem. Okay, so တော့ဒီ session မှာလုံးဝအခြေခံရိုးရှင်းတဲ့ level ကနေသူပြောမယ်ပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့တချို့နားဆိုတဲ့သူတွေထဲမှာတချို့ကနားလည်ပြီးသားတွေရှိမှာပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီအခုသူကနေပြီးတော့သူကအခုပြောတဲ့အခါမှာလုံးဝအခြေခံနေပြောမှဖြစ်တဲ့အတွက်နားလည်ပြီးသားဆိုရင်တော့နည်းနည်းလောက်သိခံပေးပါပေါ့နော်ဆိုတော့မလို့ဆိုတော့တကယ်လုံးဝနားမလည်တဲ့သူကိုဖတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကနားလည်အောင်ရှင်းပြမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ပါ Okay, so the first thing we're going to do is numbers, right? So cryptography, the name cryptography is the writing of secrets, and we're not writing secrets in English, we're not writing secrets in Myanmar, we're actually writing secrets in using only numbers. So first thing is we need to understand the numbers that we're using. And crypto, unfortunately, uses special numbers. So we don't go, don't lay, blah, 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 to say, we don't go 0 to 10. In crypto, we go a little bit further, and this is to make the computers happier, so to speak. So okay, I'll keep going. Yeah, I think they're okay. So if we want to count in hexadecimal, we're going to go 0, 1. Actually, let me make this a little bit bigger. 18, right? Yeah. You can see this, right? So for counting, this is normal. We have an input, which is the number, and then here I have a little function to hexadecimal, and then we have an output, 0x3. So anytime you see in crypto, if you see something that is 0x, that means that you're working with a hexadecimal number, which is a number that is better for computers. Okay. So တော့သူကလည်းရှိပြောရတယ်ငါလည်းပြောဆိုတော့ကျွန်တော် cryptography လို့ပြောလိုက်ရင်ကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးစဉ်းစားဖို့တော့ quest ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ငယ်ငယ်အဲ့ဒါတမလားတယောက်နဲ့တယောက်စကားထားခွက်တာတွေပါတယ်ကျွန်တော်ပြောတဲ့အဲ့ဒီကစားနည်းလေးရှိတယ်ပေါ့နော်တခါကျွန်တော်တို့မြန်မာဆိုလဲကျွန်တော်မြန်မာလိုပြောတာပေါ့ဗျာတမလားဒီမှာလည်းငယ်လို့ပြောမှာပါလေးုံမှပါလဲလေးမော်ပြီးဘာညာတာလည်းအဲ့လိုဆိုတော့ကျွန်တော်အချင်းချင်းကြားမှာကျတော့အဲ့လိုမျိုးကိုပြောချင်တဲ့အကြောင်းအရာကိုတစ်ဖက်ကိုပြောတာနဲ့တစ်ဖက်ကနားထောင်မဲ့သူကြားမှာနားလည်မဲ့ဘာသာအဲ့ဒီဘာလို့ပြောမလဲအသာတခုရှိလိုက်တာပါဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးလုပ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကကျွန်တော်တို့အပြင်မှာကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့ quest ဆိုတဲ့ပုံစံကအဲ့လိုဆိုတော့ကွန်ပျူတာမှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုဟာကိုသုံးတာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ညာအဲ့လိုကျွန်တော်တို့ mobile app ဖြစ်ကကျွန်တော်နားလည်တာက game ဖြစ်ပဲနားလည်တယ်နော်ဆိုတော့လို့ရှိရင်1 2 3 4 5 6 9 10ပြီး10ပြီးရင်ဘာလာလဲဆိုတော့17ဆိုတော့1ရနေပြန်စတယ်ဗျာဟုတ်တယ်နော်အဲ့လို10ပြီးသွားတိုင်းမှာကျွန်တော်တို့က1ကနေပြန်စတယ်ဗျာဟုတ်တယ်နော်ကလန်တစ်လုံးပုံသွားတယ်ပေါ့9ရောက်ရင်10 19ပြီးရင်9ညနေပြန်စတယ်ရှိကကလန်တစ်လုံးသုံးသွားတယ်အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ပုံမှန်အဖြစ်ပြီးတဲ့ဟာဒါပေမဲ့ကွန်ပျူတာမှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ခုနကပြောတဲ့ဟာ9ညကနေ9ထိပဲလက်လို့ပဲဟာကိုကျွန်တော် decimal လို့ပြော decimal ဆိုတော့ဒီကောင်မှာကျတော့ကွန်ပျူတာကျတော့ဘာကိုသုံးလဲဆိုတော့ hexadecimal ကိုသုံးတယ်ဆိုတော့လွယ်ဆုံးပြီးတော့သူပြတဲ့ဟာတော့သူကဘာလဲဆိုတော့အဲ့လို3ည
ဟို ace နဲ့စတဲ့ဟာလေဆိုတော့ကွန်ပျူတာကပြောချင်တာကကွန်ပျူတာက hexadecimal ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေကိုပဲသူကနားလည်တယ်ကျွန်တော်တို့လူတွေကကျတော့3.1.3.5.6.8.9ဆိုတဲ့ဟာကိုနားလည်တယ်ဆိုပေမဲ့ကွန်ပျူတာကကျတော့ကွန်ပျူတာမှာကျတော့ကျွန်တော်တို့က hexadecimal ဆိုတဲ့ဒီ ace နဲ့စတဲ့ဘာသာစကားကွက်စာကိုလည်းပဲလုပ်ပဲပေါ့ဗျာ Yeah. So you can see here I've been counting up, and in normal human numbers we have up to 59, but actually over here in hexadecimal we have 3b, which is a little bit weird, but it's easy. You just have to remember that humans have 10 fingers and computers have 15 fingers, 16 fingers. 16 yeah Yeah. ဆိုတော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီမှာအကုန်လုံးမတို့ဒီမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်တွေ့တယ်လေပေါ့နော်ဒီက number ဆိုရရှိတယ်ဒီက stream ဆိုတဲ့ဟာရှိတယ်ဆိုတော့မလဲဆိုတော့ဒီက connect တစ်ခုထည့်လိုက်တိုင်းမှာတက်လာဒီက number ဆိုတဲ့အောက်မှာ84လို့ကြီးထားထည့်လိုက်ပြီလေအဲ့ဒီ stream မှာကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုပြန်လိုက်လဲဆိုတော့ 4a ဆိုတဲ့အဲ့လိုပြန်လိုက်တယ်သဘောတရားကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က connect တစ်ခုမှတ်ဖို့ဆိုရင်ဒီခန့်နေပုံများကနေ9ပေါ့နော်ပုံများကနေ9ဆိုတဲ့10လုံးကိုပဲမှတ်နေတယ်ဆို10လုံးကိုပဲမှတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကတစ်ခုအသစ်တစ်ခုတူသွားတယ်ပုံမှန်တိုင်းမှာ1တူသွားတယ်ဆိုပေမဲ့ပုံများကကျတော့16ပုံများကနေ16ပြီးမှ1လုံးတူတယ်ဗျာအဲ့လိုနော်ဆိုတော့ရှင်းလားမသိဘူးနော်အဲ့လိုရှင်းလားရှင်းတယ်ဗျ Okay yeah Okay, all right, good, cool. So that's the first thing that a lot of people don't realize is every time you encounter a character string like this, where it's just numbers and A, B, C, D, E, F, what's actually going on is this is just a number. It's just a number written in a different way. So starting from 0, we can see that we count 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. And then instead of going to 1 and 0, we use just a new character and we reuse the alphabet. So A, B, C, D, E, F. And then once we get to F, that's it. So when we finally get to 16, we go back over, and 16 in base 10 is 0x10 in hexadecimal. ဆိုတော့ပြောချင်တာကတော့ဗျာဒါကွန်ပျူတာရဲ့ဘာလို့ပြောချင်တာလူတွေကပုံများကနေ9ထိပုံများကနေ9ထိနားလေဆိုပြီးတော့ကွန်ပျူတာကကျတော့ပုံများပြီး16ရှိတယ်ပေါ့ဗျာအဲကြောင့်ဒီမှာသူပြတဲ့ဟာတွေ့တယ်နော်ကျွန်တော်တို့ပုံများကနေ9ထိပုံများကနေ9ထိကဟိုထက်လိုက် string ထဲမှာအဲ့ဒီ number ဆိုတဲ့ဟာပါပုံများကနေ9ထိထက်လိုက်ဒီဘက်မှာ9ထိက9ထိပြပေးတယ်ဟိုကဆိုတဲ့10ကနေစပြီးတော့သူကကျတော့10လို့ထက်လိုက်ပြန်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပြီးပြသွားတယ်နော်ဆိုတော့ပုံများကနေ9ထိက9ထိပဲဒါပေမဲ့ ABCD အဲ့ဒီ10ကနေဘယ်လိုလဲ10နဲ့15ထိကိုသူ ABCD E လို့ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့16ဝင်ကဘာဖြစ်လဲ16မှာသူက connect တစ်လုံးပြန်တူတယ်ဗျကျွန်တော်တို့ကျတော့9ပြီး10တန်းတူတယ်ဆိုပေမဲ့သူကကျတော့16ပြီးမှ1တူတယ်ဗျအဲ့လိုလုပ်တယ်ဗျ Yeah. Okay. I feel like we're going a little bit slow, so I'm gonna speed up, and then Mars, I hope you're all right. Just gonna go a little bit faster and keep things going. Okay. So let's say we want to do a really big number. So if I do a much larger number, say 1 million or 10 million or 10 billion or 100 million, we can actually see the number is getting much larger. So the actual, okay. ကျွန်တော်ဒီမှာပြောနေတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ခုနဟာဆိုတော့ကနေကြီးလိုက်လို့ပဲဒီဘက်မှာ screen ထဲမှာလေကနေဟို16ပြည့်တိုင်းမှာတစ်တူသွားပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားတယ်ဗျာ So all of the numbers that we use in crypto, and this is the same for almost every blockchain, as far as I know, they use a number that is 2 to the 256, which is 2 times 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 2, all the way to 256. It's exponent, right? And sometimes this gets written as a caret, sometimes it gets written as 2 stars. But anyways, this is a very large number. ဟုတ်ပြီဆိုတော့နေ့ကောင်မှပြောင်းပြီးတော့ထွက်သွားတဲ့ခါကျတော့ဟိုမှာပြောချင်တာကcrypto မှာကျတော့အဲ့လို256ပေါ့နော်နောက်ဆုံးကအဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်ဒီနေ့က16နဲ့
16ပြည့်မှတည်တူတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာကျတော့ဒီ game ပြည့်ယူတဲ့ပုံစံကတမျိုးဖြစ်သွားတယ်ဗျ okay If you really want to get a good understanding of how big the number is, you can go to this YouTube video, which will explain how large this number is. But I think this is a really important part, is that everything in crypto depends on one idea. And the idea is you cannot guess a secret number that I know. That's it. crypto လို့ပြောလိုက်ရင်ဘာ crypto လို့ပြောပါတော့ကျွန်တော်ခဏ bitcoin ပဲပြော Ethereum ဆိုတော့လည်းဘာကြိုက်တာပြောဆိုတော့ crypto လိုက်ရင်ဆိုတာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ crypto မှာသုံးတဲ့သူတွေရဲ့ပြောချင်တာကဥပမာဗျာခင်ဗျားတို့သုံးတဲ့နံပါတ်ကိုကျန်တဲ့သူတယောက်ကဟိုဘာနံပါတ်ခင်ဗျားမှာကျွန်တော်တို့စီမှာဘာနံပါတ်ရှိတယ်ဆိုတာဟိုတစ်ခက်လူကဘယ်လိုမှခံမလို့မရဘူး why Yeah, why? Okay, so let's try with an example. So right now I'm thinking of a number between 1 and 100, and I want you, everybody in the chat, try to guess the number that I'm thinking of. ဟိုသူကဘာကလဲဆိုတော့သူဘုံတော့နံပါတ်တစ်ခုသူမှတ်ထားတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုပဲသူမှတ်ထားတဲ့နံပါတ်ကဘာနံပါတ်လဲဆိုတော့မှတ်ကြည့်ကြပါအဲ့ Close. Still nothing. You can guess multiple times. Try again if you didn't get it. I'll tell you when you get it. ဆိုတော့မှတ်ကြည့်ကြအောင်နဲ့မှန်တဲ့ခါကျရင်သူပြောလိုက်မယ် Good guess. Still no. Still haven't seen it. No, nothing. 33, 44. Nope. Still no. Oh, someone's guessed 99 2 times. 3 times you've guessed 99. Well, good luck next time. Nobody was able to guess the number. The number was actually 59. That's what I was thinking of. But the rules of the game, right? You can guess as many times as you run. So how many times do you have to guess? The maximum number of times, right? Okay. Is ဆိုတော့တချင်တာကဗျာ 100 times. သူကခုနပြောလိုက်တယ်မှာပုံညာကနေဘယ်တော့လဲ69ဒီလားအဲ့ဒီနံပါတ်ထဲမှာမှန်းကြပါလို့ပြောလိုက်ရင်တကယ်ကကျွန်တော်မှန်းလိုက်ရင်ဗျာဒီမှာဆက်လိုက်မှန်းလိုက်ရင်အချိန်တရာမှာတော့တစ်ချိန်မှမှန်းလိုက်ဗျာဟုတ်တယ်နော်ဆိုတော့တချင်တာသူ့ကိုမှန်းဖို့သူမှတ်ထားတဲ့နံပါတ်ကိုမှန်းဖို့ဟိုကျွန်တော်မှာ69ချိန်ဆိုရင်လောက်တယ်ပေါ့နော်မှန်းဖို့အတွက်ကျွန်တော်69ချိန်မှန်းရလို့ပဲ Okay. So this is the assumption, is that actually in crypto, I'm just thinking of a number, but because instead of the number I told you was between 0 and 100, but instead in crypto, we think of a number between 0 and 2 to the 256, which is a really, really big number. And so the idea is that the only way that you can correctly find my secret number is to guess and try. And then if it's wrong, you guess and you try again. And then if it's wrong, you guess and you try again. And you just try again and again and again. And that's it. Well, ခုနကတရားအထိပဲပြောလို့ပဲနော်ဆိုတော့တကယ်ခုနပြောတဲ့နေငါချောကိုထပ်ပြီးတော့နေပြီးတော့ထပ်ပြထားတဲ့နံပါတ်ကြားတွေကအကြည့်တွေ့ဆိုရင်ဟိုလိုဒီဖတ်ထားတဲ့နံပါတ်ကိုမှတ်ရမှာပြီ။ချိန်မုံတန်းမုံများစွာမှတ်ရတယ်ဗျာဟုတ်တယ်နော် Yeah. ဆိုတော့အရင်ခက်သွားပြီပေါ့ Yeah. So what we have here is one of the first Lego building blocks. This is one of the first small little tools that we use to build the little bricks that we use to build the whole blockchain and all of crypto from. Is the idea that it is easy to go one way and it is difficult to go the other way. So in this case, we have what's called a hash, which will accept not just numbers. So it will accept numbers like 1 or 2 or 3. Yeah. And it's like a meat grinder to make sausage. You give it something, you put it in the meat grinder,
grinds it up, and then what it gives you back is a number, is a random number, pseudo-random number, not exactly random, but it is between 0 and 2 to the 256. And this is just a very big number. Okay. So then I'll show you, no? So then sorry. Quick. So now, so in the test for the Hadema, 3 look at like that. The category, okay, little yet, number little yet like that. Half to have a chow. So I just like the Tema string to the Hadema, the belly up, jump, one, so Papa, another one, and a balance or hash, so the chip set tap like that. So I'm looking at the Jida. 저도 pure, 빨리 표시, 빨리 표시 뭐야? 그러면 아니면 표시되고 저도 빨리 그 롱 패턴 라인이 어디가네 그 칩 라인 그ထွက်လာတဲ့ဟာကြီးရဒီကမှာ string ဆိုတဲ့ဟာမှာလုံးဝခက်တဲ့ number လေးထွက်သွားတယ်ပေါ့နော်အရင်ခက်သွားတယ်ပေါ့ okay yeah so oops sorry 2 to the 256 so this is the kind of first piece, is that the idea is that it is very easy to generate these numbers with what's called a hash. And so if you've used crypto at all, you see that this looks kind of familiar, right? You see this all the time. You see something starting with 0x, and then you see this like gibberish, this sausage meat. So there is one question in the chat box. Oh, so, yeah. So there will be the code to decrypt, like the should I say? I don't know. Virginia. Veneer cipher. Yeah, cipher. Veneer cipher. It's like that. He asked like. Yeah, it's kind of the same thing. So a cipher, right? The idea is we are encoding information. We're taking information and we're putting it in something that looks just like nothing, looks like junk. But if you know the information, you can get the same junk. So if we take, let's say, so if I write this secret message, my name is Mangaba, and I put it into the hash function, the idea is, how do I make this a little bit bigger? There. The idea is if I take this message and we can see, like, let's just look at this. This hash is 74BA7E64E9D, whatever. I'm just going to take this and I will put it in the chat. Yep. So now you have this information. If I delete this message, let's say that you wanted to guess what the message was into the chat. You would have no strategy. The only way to guess what's in the chat would be to try a random message and say, oh, it didn't work. Try another message and say it didn't work, right? Over and over and over again, right? So, but this is the last one. But if I take this is a secret message, and I think I did a colon, and then I said my name is boom. We can see that when I write the same message, the output is the same. And this is the important property, is that the same input always gives the same output. So we can check, we just can't go the other way. So we can go one way, we can not go the other way. That's the important feature. So crypto ရဲ့အဓိကထူးခြားချက်ကပြောလို့ဒီမှာလို့ပြောထားတယ်လို့ပဲဟိုကကျွန်တော်တို့ကဒီဘက်ကဒီ string ထဲမှာရှိတဲ့ number ကြီးကိုကြာကိုတို့ကိုပြောတာဟိုပေးလိုက်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါဘာကြီးလဲပေါ့ဆိုတာဟိုဘာသာပြန်ရရင်ဘယ်မှာဘာသာပြောတတ်မှာဟုတ်ပြီနော်ဘာကြီးဘာတွေလာပြရတယ်ပေါ့ဆိုတော့ဆိုတဲ့ခါကျတော့ဘယ်ဘက်တစ်ခေတ်တကယ်တမ်းကဒီမှာဒီဘက်တမ်းချင်ရှိပြီးသားသူအဲ့ဒါဘာလို့ဆိုလဲဆိုတာရှိပြီးသားအဲ့ကြောင့်ဒီမှာဘာလဲဒီ this is my name is Mokaba ဆိုတဲ့ဟာကိုထပ်ပြီးတော့ရိုက်လိုက်တယ်ဗျာ test မှာထပ်လိုက်ရိုက်လိုက်ရင်ဒီမှာ hash ကနေအဲ့ဒါခြေပြီးတော့ string ထဲမှာလာပြတယ်ခါကျရင်သူက number 2အဲ့ဒီပုံစံ2 number ကိုပဲထပ်ပြီးတော့ပြတယ်ပေါ့နော် okay
Mm. So notice that this string is always the same length, which is very useful because computer programs like to use things that are the right size. So the hash is one function that's used all the time in crypto because it always gives you things that are the exact same size. It's like a standardized information. You can use it, and you can use it many times. So you could take, you can. It's always the same length. So အဓိကဒီထဲမှာဘာရေးကြည့်တာလဲဆိုတော့ hash ကအရေးကြီးတယ်ဗျဆိုတော့ hash ကကျတော့အဓိကဘာလုပ်ပေးလဲဆိုတော့ဘာသာပြန်ပေးလဲကောင်းမယ်အဲ့ဒီ hash ကနေပြီးတော့ဒီဘက်ကနေဘာပဲရက်လိုက်ဒီဘက်မှာဒီ string ထဲမှာပေါ့ပေါ့ဒီ test ထဲမှာဘာပဲရက်လိုက် hash ကနေပြီးတော့ website တစ်ခုဖန်တီးပြီးတော့ဒီ string ထဲမှာလာပြမယ်ဗျဆိုတော့အဓိကအဲ့ဒီ hash မှာ hash ကဟိုဘယ်လိုမျိုး standard ဘယ်လိုမျိုး sample နဲ့အတိတ်ပြန်ခင်ထားလဲဆိုတော့ဟောပြီးသွားရင်对吧？အဲ့ဒီဘာပဲရတစ်ဖက်ကဘာပဲရိုက်ဒီဘက်မှာထွက်လာတဲ့စာအုပ်ကျွန်တော်တို့ကအတိတ်ပဲပေါ်တက်သွားပြီဗျာ So here I've got one hash going into the hash function again and then coming up with another hash. And so this is kind of the funny thing is that there's so many possibilities that it's endless, it's infinite. And this is why crypto is really beautiful and interesting. ဆိုတော့ဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်သူကဘာထပ်လုပ်လိုက်လဲဆိုတော့တယ်ဗျာခုနပြောတဲ့ website ကနေပြီးတော့အဲ့ဒီစာကနေပြီးတဲ့ hash ကိုထည့်ပြီးတော့ထွက်လာတဲ့စာအုပ်ပဲသူက hash ထပ်ပြီးတော့အဲ့လိုထပ်ပြီးတော့အဲ့ဒါကို website ကြောက်ထွက်လာတဲ့ string ကိုထပ်ပြီးတော့ hash နဲ့ထပ်ပြီးတော့ website ထပ်လိုက်တယ်ဗျာထပ်လိုက်ရင်သူကပို့ပြီးတော့ရှုပ်သွားတယ်ရှုပ်ထပ်သွားတယ်စာထပ်ထွက်လာတယ်ပေါ့နော် crypto ရဲ့အဓိကအလှပဆုံးအစိပ်ပိုင်းကလည်းအဲ့ဒါပါပဲတဲ့ Yeah. Okay. So, yeah. So this is the kind of base idea is that using the tools, using just a simple tool, I can create a secret number that nobody else can really get access to unless they know what I put in to the function. And so yeah, maybe we could do something like we could use another secret number. Like I could use my number from the original set, just use 59 and use the hash of 59, but I would do something more secret, something more personal. So this is a super secret password, something like that. And I can use it to create a secret number that nobody else knows. ဆိုတော့ဒီလိုပဲဆိုတော့ဒါကိုပဲသူထပ်ပြီးတော့ပြောပြလိုက်တာပါနော်ဒီပြောချင်တာကဗျာဒီဘက်မှာဒီ hash ကိုမသိ hash ပြောချင်တာအဓိကအဓိ website ကိုပေါ်ဖို့အဓိက standard လုပ်ထားတဲ့ stand လုပ်ထားတဲ့ hash ကိုမသိရင်ဒီဘက်ကပြောချင်တာကဒီဘက်မှာ hash ဘာတွေနဲ့လုပ်ထားတယ်ဆိုတာမသိရင်ဟိုဘက်ကစာဒီသူရေးထားတဲ့စာဘာလဲဆိုတာကိုဘယ်သူမှဖတ်လို့မရဘူးဗျာဟုတ်တယ်နော် Yeah. So this is how key pairs are generated. And this is the same, actually, this is not just for cryptocurrency, but this is also how it works in things like SSH. This is also how it works in things like SSL. Crypto is more than just cryptocurrency. Crypto also includes VPNs. Crypto includes SSL. Crypto includes SSH. These are all parts of the same group of technologies. ဆိုတော့ပြောချင်တာကဒီလိုမျိုးသုံးတာငါတဲ့ဒီ crypto မှာတစ်ခုပဲသုံးတာမဟုတ်ဘူးဗျာသူပြောတယ်ခုနက SSL ပဲ SSH လို့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီဗာလဲကျွန်တော် VPN ခုလက်ရှိကျွန်တော်တို့ချိန်နေရသုံးနေကြတဲ့ VPN ဒီမှာလဲ VPN မှာလဲအဲ့ဒီလိုမျိုးပုံစံကိုသုံးနေအဲ့ဒါကြောင့်လဲကျွန်တော်တို့တက်မလားကျွန်တော်တို့ VPN သုံးပြီးတော့ VPN သုံးလိုက်ရင်ကျွန်တော်တို့တက်မလားကျွန်တော်တို့ကိုပိတ်ထားတဲ့ website လေးကိုဗျာဖွင့်လို့ရတာဗျာနော် So this is kind of the magic thing. So I'm going to take a new function called the key pair, and I'm going to use this new, like, okay, so let's say that I have a super secret password here. I put it into a hash to turn it into a special number. And then I take that number and I'll put it into a key pair generator. So I will use this is what we call the private key. This is the secret number that only you know, that unless you know it, you have no access.
ဆိုတော့အဲ့တော့ဘာနဲ့ထပ်တွေ့လိုက်လဲဆိုရင်ဒီ private key ဆိုတဲ့အရာနဲ့ထပ်တွေ့လိုက်တယ်ဗျာထပ်တွေ့လိုက်တဲ့အခါဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ key ကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပဲဘယ်သူမှပေးမသိပဲသိထားရတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါကဘယ်သူမှကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ key ကိုဘယ်သူမှသိလို့မရတော့ဘူးဗျာအဲကြောင့်ကျွန်တော်ကရှေ့ကပြောတဲ့ဟာမှာ crypto မှာဒီကောင်ကအရေးကြီးဆုံးပဲဒီကောင်ပေးမသိရင်ဒီကောင်ကိုယ့်ဟာကိုယ်လုံခြုံအောင်ပေးထားလို့ကိုယ့်ရဲ့ပတ်စံကိုယ့်ရဲ့ wallet ထဲကပတ်စံဘယ်သူမှလာခိုးလို့မရဘူးဆိုတဲ့ဟာအဲ့ဒီသဘောတရားပဲဗျာ Yeah. So here I'm using this password. Now, if you wanted to use this, it would be a bad idea, right? Because we've shared it on this video. It's very easy to guess this is a super secret password as a key. But we're actually going to create a real Ethereum account just by using this as a password. So this is kind of the second level of understanding, is that actually, if you wanted to create a Facebook account, right, you first have to sign up with Facebook. You have to ask Facebook, hey, Facebook, please, Mark Zuckerberg, please create an account for me. Let me use Facebook. And Mark Zuckerberg or the Facebook company says, okay, we want you to use Facebook. We can make money. So, well, yes, you can use Facebook. Here's your account information. You use this email, you use this password, you sign into our servers. That's not how crypto works. Crypto is permissionless. The idea is that you do not have to ask anybody to use it. All you have to do is think of a number, and then you can use it. So we've used this secret password to generate a secret number, which we use to generate a secret key, which we're using to generate a public address, not so secret. So this is a real address on Ethereum. Okay. So ကျွန်တော်တို့က Facebook သုံးချင်တယ်ပေါ့နော် Facebook သုံးချင်တဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော်တို့မလုပ်ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာချီမေးရှိရတယ်ပေါ့နော်ချီမေးရှိပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ Facebook.com သွား sign up လုပ် sign up မှာပါလဲ username လို့ password ကိုထည့် username လို့ password လို့ email address တွေထည့်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့က register လုပ်အဲ့ဒီ register လုပ်လိုက်မှကျွန်တော်တို့ Facebook ကိုသုံးလို့ရတယ်ပေါ့ဗျာ okay ဒါကကျွန်တော် Facebook ကိုသုံးရတယ်ပါဆိုတော့ crypto မှာကြတော့အချက်နာက crypto ကိုသုံးဖို့အတွက်အဲ့လိုမျိုးတယောက်စီမှာကျွန်တော်တို့ကခွင့်ပြုချက်တောင်းစရာမလိုဘူးဆိုတော့ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကိုယ့်က key လေးထည့်ကိုယ့်က account create လုပ်လိုက်ရင်ဒီဘက်ကနေပြီးတော့ကိုယ်အဲ့ဒီတော့ generate ဆိုတာအဲ့လိုဖန်တီးပေးလိုက်တဲ့ကျွန်တော်တို့မှာ public key တစ်ခုထွက်လာခုလုပ်လိုက်တာလည်းဗျ public key တစ်ခုထွက်လာနိုင်မယ်ဗျဟိုကောင်မှာ Facebook မှာကြတော့ကျွန်တော်တို့ကဒါ username နဲ့ password ပေး Facebook ကိုသုံးဖို့အတွက် username နဲ့ password တွေဒီမှာ Facebook ကိုပေးပြီးတော့လုပ်ပေးရတယ်ဗျ crypto မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့က crypto သုံးဖို့အတွက်အဲ့ဒါတွေလုပ်စရာမလိုကျွန်တော်တို့ကဒီမှာထည့်လိုက်ပြီးတာနဲ့ခုံပေါ်မှာဆိုတော့ကျွန်တော် trust wallet မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ create wallet ဆိုတော့လုပ်လိုက်တာနဲ့သူကနေပြီးကို account တစ်ခုပေးမယ်ပေါ့နော်ဒါထွက်လာတဲ့ခါကျရင်ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ public address တစ်ခုဖြစ်သွားတယ်ပေါ့ Yeah. So this is kind of the fundamental. Every basic crypto has this. This is true for Bitcoin. This is true for Ethereum. I'm pretty sure this is true for Avalanche and Solana and pretty much everything. You have a public side and a private side. The private side is the one that you keep secret. This is the one that's important, that you don't ever put on the internet, that you don't ever share with anybody, that you don't want to have total access to your accounts. And then the public side is one that you can share anywhere. Anybody in the world can access the public one. And it's useful for them for reasons that we'll get to in a second. So ဒါကတော့ဒါ crypto တစ်ခုရဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့ပုံစံကအလိုပါပဲတဲ့ဆိုတော့ပြောချင်တာကဒီလိုမျိုးပြောလိုက်လို့ဒါက Ethereum မှာပဲအလုပ်လုပ်တာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ Solana ဆိုတဲ့ Solana မှာပြော Bitcoin မှာပြော Ethereum မှာပြောဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာဝယ်ဖို့စိတ်ဝင်စားနေကြတဲ့ Avalanche တို့ Invest တို့အဲ့ဒါတွေမှာလည်းဒီပုံစံတိုင်းပဲအလုပ်လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အရေးကြီးဆုံးကခုနပြောတဲ့ဟာမှာအရေးကြီးဆုံးကခုနပြောတဲ့ private key ဆိုတဲ့အရာအရေးကြီးဆုံးပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော် account တစ်ခုခံပြီးလိုက်ရင်ကျွန်တော်တို့မှာတစ်ခုရှိမယ်တစ်ခုက public address ဆိုတဲ့ဟာတစ်ခုရှိမယ်အဲ့ဒါက public ကိုပေါ့နော်အပြင်ကိုပေးပြီးလို့ရတယ်ဗျအပြင်ကိုပေးပြီးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ခုနပြောတဲ့ private key ဆိုတဲ့အရာကတော့ဘယ်သူကပေးပြီးလို့မရဘူးဘာလို့ဆိုတော့အဲ့ဒီ private key ကကိုယ့်ရဲ့ plot ပဲဆိုတော့အဲ့ဒါကိုပေးပြီးထားရင်ဒီကဘာမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ account ထဲကိုဝင်ပြီးတဲ့သူတယောက်ရှိနေပြီဆိုတဲ့သဘောပေါ့နော် All right, cool. So what I've done here, right, this is my key pair. I've taken the public key
and used a function called encrypt, and I have written a message. This is a public message. Anyone can verify it. And then maybe I want to say this is or something like that. It's sort of like a signature. But there's a real thing called the signature we'll get to later. But anyways, the message is now encrypted. This long number is my encrypted message. Now, the important property, the important thing about this encrypted message is that it's easy to go in one way and it's very difficult to go in the other way. So if somebody wanted to fake a message from me, they would need to know my private key. Copy. Soဒီမှာဆိုရင်သူဘာလုပ်လဲလဲဆိုတော့ public key ကိုထပ်ပြီးတော့ဘာလုပ်လဲဆိုတော့ encrypt ဆိုတဲ့ web server ဖွင့်လိုက်တယ်ပေါ့နော် web server ဖွင့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့ဒီဘက်မှာ web server ဖွင့်လိုက်တော့web server ဖွင့်လိုက်ရင်ဒါပေမဲ့သူအဲ့ဒီ encrypt public key ကိုကကျတော့ဒါ public key ကိုကျတော့ဒါဘယ်သူမှဆိုကြည့်ပြီးတော့ဘယ်သူမှဆိုဗျာသိလို့ရတယ်ဗျာဘယ်သူမှဆိုသိလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဟုတ်တယ် private key ကိုကျတော့ဒီမှာအရင်ရှိတဲ့ number တွေနဲ့လိမ့်ထားတဲ့ဟာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဟာကျတော့ဘယ်သူမှပေးသိလို့မရဘူးဆိုတော့သိဖို့လည်းမလွယ်ဘူးပေါ့နော်သိဖို့လည်းမလွယ်ဘူးဆိုတော့ဒါ private key ပေါ့ okay cool yeah so I guess I could decrypt this if somebody wanted to send a message to me they could take my private key oh no they couldn't let's not do a decrypt let's do a recover yeah no this is too much sorry I'm going to do a decrypt real fast decrypt so we're going to go the other way so in order to take this meaningless bit of information and turn it into something useful we need the private key that's the special piece of information that we're missing so I need to take this piece of information and you know what just to be sure that it's not connected I'll take it here and I'll just enter it right here and then we'll see what the decrypted message is boom and we can see that using the private key and using the encrypted message only someone with the private key can get the unencrypted message so this is how Signal works in your phones when you use it okay I don't know about the others but even myself I'm a little bit confused oh really okay so when you send a message in Signal right so first when you create Signal on your account your phone number actually creates a private key on your device and then it uses that private key to be able to receive messages so anybody can encrypt a message can say hey I want to send a secret message to someone who holds the private key so I want to send a secret message to this address and then if that address has the private key they can read the message but only someone who has the private key can read the message so this is a type of crypto called normal encryption sometimes it's called PGP in one system but basically it's a way to send a message to anybody who has the correct key you can say hey I only want someone that has the key can read the message and so you take the encrypted message you encrypt it using the public key and then only someone that has the private key can read the message okay I got it so okay သူကခုန secondary ပြောတာကျွန်တော်ရှုပ်သွားတာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုမှာသုံးကြတယ်နော် Telegram so can I give them with the Telegram yeah Telegram Signal all they all work the same way yeah ဆိုတော့ဘာလဲဆိုတော့ဗျာတက်မှာကျွန်တော် Telegram သုံးတယ်မလား Telegram သုံးကြတဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ကတက်မှာ group ထဲကိုကျွန်တော်ထည့်ထားရနော် group ထဲထည့်ထားတဲ့အခါကျရင်ဘာလို့ဆိုတော့ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့တက်မလား Telegram group ထဲမှာဗျာပုတ်ပြောက်တွေရှုပ်ပြကြတယ်ဗျာဆိုတော့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ Telegram ထဲမှာကျွန်တော်ဘာတွေရေးကြတယ်ဘာတွေပြောကြတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့
access ပေးထားရပါတော့ကျွန်တော်ဖတ်ခွင့်ပေးထားတယ်ဆိုတဲ့ဟာကျွန်တော်ဥပမာကကျွန်တော်တို့ Telegram မှာ group တစ်ခုလုပ်လိုက်ရင်အဲ့ဒီ group အတွက်ကဟို group တစ်ခုဖန်တီးလိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီ group အတွက်ပြောချင်တာကျွန်တော် group တစ်ခုဖန်တီးလိုက်ရင်အဲ့ဒီ group ထဲမှာကျွန်တော်ကအဲ့ဒီ group ရဲ့ hash ကရှိပြီးသားညာအဲကြောင့်ဆိုတော့အဲ့ဒီအဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ group ထဲမှာဘာတွေရေးထားတဲ့စာကိုဘာတွေရေးကြလဲဆိုတဲ့အောင်သိဖို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီ group ထဲမှာရှိနေပုံမှာကြတာဗျာ group ထဲမှာမရှိရင်ဘယ်သူမှဖတ်လို့မရဘူးဆိုတော့အချင်းတာကကျွန်တော်ဒီဖက်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ဖုန်းနံပါတ်နဲ့ Telegram ဆိုတဲ့ Telegram မှာ account တစ်ခုလုပ်လိုက်တယ် account တစ်ခုလုပ်လိုက်တယ်ပြီးတော့ account တစ်ခုလုပ်လိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်စာပို့လိုက်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ပို့လိုက်တဲ့စာကဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဥပမာဗျာကျွန်တော်ဒီမှာတူရှိတယ်ဥပမာပေးရရင်ဥပမာပေါ့ဒီမှာဗါတယ်ကိုနိုင်လင်းပေါ့ကျွန်တော်ကိုနိုင်လင်းရှိတယ်ပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ကလေကိုနိုင်လင်းကိုစာပို့လိုက်တယ်ဆိုရင်ကိုနိုင်လင်းနဲ့ကျွန်တော်နဲ့ကြားမှာဘယ်ဖတ်လို့ရမယ် hash တစ်ခုရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကချားသူဖတ်လို့မရဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီ hash ကချားသူဖတ်လို့မရဘူးအဲ့ဒီသဘောတရားအတိုင်းပဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဖက်ကနေပို့လိုက်တယ်အဲ့ဒါကို encrypt ဆိုတဲ့ web server နဲ့ပို့ web server နဲ့web လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုဘယ်သူကပဲကျွန်တော်ကနေကိုနိုင်လင်းကိုပို့တဲ့အတွက် web server ဘယ်သူကပဲပို့လို့ရလဲဆိုရင်ကိုနိုင်လင်းကပဲဖတ်လို့ရတယ် okay ဆိုတော့အဲ့ဒီသဘောတရားပါပဲ Cool. So why is this useful? So this can be used for a lot of things, and so this is kind of like, I know that it's a little bit slow, and we're not even yet to the idea of money or why that's useful, but it's still useful. For example, remember last year when the NUG made an announcement, right? Whenever the NUG makes announcements, how do you know that it's really the NUG that makes the announcements? Okay. Well, how do you know? So this is a real question. Please answer in the chat. Okay. So ဟိုကမေးခွန်းမေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ကတဲ့ NUG ကကြီးညာချက်တစ်ခုထုတ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ကြီးညာချက်တစ်ခုထုတ်လိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီကြီးညာချက်က NUG ကထုတ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုဘယ်လိုမျိုးသက်သေပြမလဲတဲ့ဆိုတော့မေးခွန်းချင်းလား Or I don't know, I guess the SAC too. Anybody. How do you know anybody when they make a message, when an official office makes a statement, how do you know that it's them and how do you know it's not fake news? So NUG ကနေပြီးတော့မှာမယ်ညွှန်ကြားချက်ထုတ်တာရှိမယ်တယ်မလားဟိုညွှန်ကြားချက်ထုတ်တာရှိမယ်အဲ့ဒီညွှန်ကြားချက်တွေညွှန်ချက်တွေက NUG ကထုတ်ပါတယ်ဆိုတာဟာကိုဘယ်လိုမျိုးအတည်ပြုလဲတဲ့အဲ့ဒါမေးအဲ့ဒါသူကမေးတဲ့မျိုးပေါ်မှာဆိုတော့ chat box ထဲမှာဖြေလို့ရတယ်ဒီထဲမှာဖြေလို့ရတယ် Blue mark page. Yeah, I mean, maybe like this is one of those things like on Twitter. Yeah, Twitter provides some sort of credibility. If you have a blue check mark, then you are official. For the NUG, it's got to come from the NUG Facebook, right? This is the most official thing that we have, and it's sorry, but it's not that official. But with this system, you could have something much more official, right? If the, let's just say the Ministry of Health has the official Ministry of Health secret key. The only people who know about the Ministry of Health account, they are members, so they use their private key to sign messages. Now, anybody, if they, let's just say the official message from the Ministry of Health is that you could see, let's see, masks are no longer required in public. That's a great message. And it's something that we should probably check to make sure that it's actually really official, right? Because we don't want to break the law. If the Ministry of Health announces that masks are no longer required, they could also publish, so using this function called sign, they could take their secret key, which only someone from the Ministry of Health has. They could take this, and then they could take the message, which is that you no longer have to wear a mask, and then they use the function sign. They sign the message with their digital key,
and then they publish the message on Facebook, and then they say, hey, this message has a signature, and this is really important. This text is like the same signature or like the stamp, the official stamp that someone puts on a declaration. It's a signature, and in the same way, it has the same strength as what we were talking about before, where it's easy to go one way, but it's impossible to go the other way. So the only way that the message could be real is if it actually came from the key owned by the Ministry of Health. So It's a tough job. So no, Sorry, no, show. Yeah. Sorry, I could say again. No. Okay. So no, Ministry ကျမရေးဝန်ကြီး ING ရဲ့ကျမရေးဝန်ကြီးဌာနကဒီလိုကိုပြောလိုက်တယ်ပေါ့နော်ညချက်ထုတ်ပြလိုက်တယ်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ public မှာအများပြည်သူနေရာတွေမှာကိုဗစ်ကတက်တာပါပြီ mask တွေတက်စရာမလိုတော့ဘူးဆိုတော့ညချက်ကိုထုတ်လိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီညချက်ကကျွန်တော်တို့ကပုံမှန်အဖြစ်ပြီးဖို့အဲ့ဒီညချက်ကကျမရေးဝန်ကြီးဌာနကထုတ်ပါတယ်ဆိုတာဟာဟိုပြီးဖို့ဆိုကျွန်တော်ဘာလို့လဲပါပြီးဖို့လို့လဲဆိုတော့ပေချာလာတော့သူရဲ့ရုံးတစ်စိတ်ပေါ့နော်ရုံးတစ်စိတ်ဖြစ်နေတာလားဒီစိတ်ဒီလက်မှတ်လေးကဒါကဒီကျမရေးဝန်ကြီးဌာနကပဲထိုးလို့ရတယ်ဆိုတဲ့စိတ်ရှင်းလားမသိဘူးလက်မှတ်လားအဲ့ဒီလက်မှတ်ကအရေးကြီးဆုံးပဲဆိုတော့အဲ့ဒီလက်မှတ်ပါမှာကျွန်တော်တို့ကဒါပေါ့โอเคပေါ့ဖြစ်နေတာဗျတဲ့မှာအဲ့ဒီအများပြည်ဟိုmask တွေတက်စရာမလိုတော့ဘူးဆိုတာဟိုတဲ့မှာကျွန်တော် Facebook မှာလည်းတက်မှာပါလေအဲ့ဒီ page အတူတူထောင်ပြီးတော့လုပ်လို့ရတယ်နော်တကယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကြီးညာချက်ကိုအတီးပြုဖို့ကဘာလဲဆိုတော့ဒါဒီကြီးညာချက်ကိုဟိုလက်မှတ်ကဘယ်သူကထိုးထားတာလဲဆိုတဲ့ဟာကအရေးကြီးတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီလက်မှတ်ထိုးထားတာက okay ဒီချက်မဝင်ကြီးဌာနကပဲထိုးထားတယ်ဆိုရင်ဒါကတော့ okay ဒါ official ဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီလက်မှတ်ကလည်းဘယ်သူကပဲထိုးပိုင်ခွင့်ရှိလဲဆိုတော့အဲ့ဒီချက်မဝင်ကြီးဌာနရဲ့ private key ကိုကျမကြီးဝန်ကြီးဌာနပဲပေးတဲ့အတွက် private key နဲ့ပဲထိုးလို့ရတယ်ဗျာ private key ပဲပေးနေအဲ့ဒီလက်မှတ်ကိုထိုးလို့မရအောင်ရှင်းလားမသိဘူး hello ရှင်းလား I would like to make sure that Yeah. Let's take a look. Actually, could we take just I mean, I guess how long is the session for? 2 Do hours. we have 2 hours? So 2 hours. Oh, yeah. okay. So let me. Can I take like 1 minute? I aim back. I'll be back in like a second. Okay. Okay. So ရှင်းလားဗျအခုထိဟိုနေတဲ့ဟာရှင်းလားရှင်းပါတယ်ဥကွိုင်လို့ကြာခင်ဗျာလေ hello ဥကွိုင်မပြောလေ ငါတို့ပြောမှာလေဘရိုရှိနေရတယ် မသိဘူးလေဘလို့ပြောကျွန်တော်ရှိတယ်ဆိုပြီးလုပ်ပြီးတော့ ရလေဟိုရှင်းပြခိုင်းပြောလို့ဟိုတချို့ဒီဟိုဟာတွေကဒီ hash တို့ဘာလို့ကကြတော့ဘရိုနားလိုက်မှာမဟုတ်ဘူးဗျာတဲ့လားနားလိုက်မှာမဟုတ်ဆိုဘလို့ဖြစ်လဲဆိုတော့ဗျာဒီ hash ဥစ္စာကိုသူတို့အရင်ဆုံးဒီ computer science ကိုသူတို့အရင်မသိတဲ့လူတွေပါတော့တယ်အဲ့တော့ဒီ logic တွေလည်းသူတို့မသိဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကြောင့်ဒီ secure hash algorithm ဆိုတော့မသိလာဘူးအဲ့လိုမျိုးပြောတာအဲ့ဒါမသိလို့ရှိရင်သူတို့ဒီ secure share protocol ဒီ SSH ကိုလည်းသူတို့ကောင်းဒီမှာမဟုတ်ဘူးเนาะဘယ်လိုလုပ်တယ်လဲဆိုတာကိုပဲသူတို့ဒီဟို brief ပဲပြပါလို့ရမယ်ဒီတည်းရတော့သူတို့မသိဘူးအဲ့ကုန်းတယ်လို့ရှိတယ်ဟိုဗျာအလွယ်ပြီးချင်ဟိုရုပ်ရှင်လေးစီဒါလည်းရုပ်ရှင်လေးပဲဆိုတော့ဟိုလေ invitation game လို့လည်းဟာရှိတယ်အဲ့ဒီ game ရုပ်ရှင်ဟုတ်တယ်ဗျအဲ့ကဟုတ်တယ်အဲ့ဒီကမှအဲ့ဒီကကြည့်အဲ့ဒီ hash ဆိုတဲ့သဘောတရားသဘောပေါက်ပါလိမ့်မယ် invitation game ဆိုတဲ့ဟာဒုတိယကဘာစကကုတ်ပေါ်တဲ့က Hi Margaba. Yeah, my name is Fu Huan. Nice to meet you. Thank you for sharing products. I think some people doesn't know about the hash, you know. That cannot tell because they don't understand computer science to understand the data behind the things. They must first learn the secure hash algorithm, aka SHA-256, and then they need to know about secure share protocol. I mean SSH.
So yeah, I think that the best way to explain a hash, you don't really need to know exactly what a hash is, but to know that it kind of grinds up the numbers or text into a number. I think that's important. And then the one important property is that it goes one way, but it doesn't go the other way, so that the same inputs always give the same outputs. Another word for this is deterministic. That's a bit of a complicated word, but I think that's a very important feature that comes up all of the time in crypto. Determinism, being able to verify, hey, this address comes from this key. This signature comes from this address. This is all held up by the hash is deterministic. So I think, yeah, I think it's a hard problem that we have, because crypto is computers. It is numbers. So there's no way to skip everything. You have to know a little bit. You don't have to know everything, but you do have to know a little bit in order to fully understand. Metaphors don't get you so far. I do have a good video that might help explain a hash. Let's see. It's also good for other things, but I think this works. You don't have to watch it now. This video explains encryption using a metaphor, which is mixing paints. So if you have, let's say, it's like painting, and you want to mix red and another color together, that kind of explains the idea of one way, the idea that you can take two colors and you can mix them together. And it's very easy to take two colors and mix them together and to get another color. But it's very difficult to take one color and unmix it to get two different colors. And that's a good kind of metaphor to understand the hash. Okay, quite low. Quite. သူကဒီ hash နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟိုဒီ video လေးကိုကြည့်ခိုင်းတယ်။ ဒီ video ကြည့်ပြီးသားလို့ရှင်းဟိုဖြစ်သွားမယ်လို့ပြောတယ်။ဒီ crypto မှာကျတော့သူကဟိုအားလုံးဘယ်လိုပြောမလဲလုံးဝဒီ detail အကုန်လုံးကြီးပေါ့နော်။ကြည့်ရမလို့နဲ့တော်တော်များများတော့ဒီကြည့်လို့ဆိုတော့ပြောပါတယ်။တကယ်လည်းပြောရရင်တော့ဒီဟာတွေဘယ်လိုလုပ်လို့လဲဆိုတာဟိုကြည့်ဖို့တော့လိုတယ်ဗျဒီ hash တို့ဒီဘယ်လိုပြောမလဲ SSH တို့ပြီးတော့ခုနကသူပြော RSA တို့ပါကြတော့အဲ့ဒါတော့အသိဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တချို့ကျွန်တော်တို့ဆိုရင်ဘယ်လိုသိလဲဆိုတော့တချို့ server တွေကဒီ SSH login ပါညာနေသွားတာဆိုတော့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုတချို့ဟာတွေတော့သိတာပြီးသားဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တော့တော်တော်များများဒီမသိတာရှိအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီဟာကို brief လောက်သိတယ်ဆိုရင်အဆင်ပြေပါတယ်နောက်ပိုင်းဒီကတော့ဟိုဒီကိုတီးတိုက်တော့ကိုယ့်ကိုဆက်ပြီးလေးလာမှာပေါ့အဲ့လိုပါဒီကတော့ပြောချင်တာကတော့ဒီမှာပြောချင်တာကတော့ဘယ်လိုမျိုးလုံခြုံတယ်ဆိုတဲ့အပိုင်းကိုပြောပြနေတာကကျွန်တော်နားလည်တော့အနေနဲ့ဟုတ်တယ်Yeah, go master. Okay, cool. So now let's make it a little bit more practical, and let's tie it a little bit closer to a real blockchain thing that's going on. So we were talking about the signing a message, using the private key to get a way that we could verify that a message came from a particular person. So instead of coming from the Ministry of Health, let's just say it's coming from you, and you could say that Alice
sends $1 to Bob. So instead of the message being something, this message is about money. And this is where we start getting the cryptocurrency. So cryptocurrency is just a system that gives you a very, very certain idea that the messages about money are the same for everybody. That's it. ခုကြောက်တာတော့ဒီ cryptocurrency အပိုင်းဝင်နေရောက်လာပြီပေါ့နော်ဆိုတော့အခုဒီမှာရေးလိုက်တဲ့ message ကကျွန်တော်ရှင်းနေဗျာကျွန်တော်တို့အလုပ်လုပ်တဲ့ပိုင်းဟာမဟုတ်တော့မနဲ့ပတ်စံပို့တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ပတ်စံပို့တဲ့အကြောင်းကိုစပြောပေါ့ Yeah, so crypto is just a system that makes sure that when Alice sends $1 to Bob, that message actually came from Alice, that her private key signed the message, and it makes sure that Alice has $1 that she can send to Bob. So who Alice ကနေ Bob ကိုပတ်စံ$1ပို့ပြီးဆိုရင်ပထမဆုံးပြရမှာတစ်ခုရှိတယ်ဆိုတော့ Alice ကပို့တယ်ဆိုတဲ့ကောင် Alice ကတကယ်ပို့ရလားဆိုတော့တစ်ခုရယ် Alice မှာပတ်စံ$ပို့ပို့မှာဆိုတော့သူမှာတကယ်ရောပတ်စံ$ရှိရလားဆိုတဲ့ဟာပေါ့ Yeah, so we could just do one more thing here, which is called a recover. And this is basically a way to check. We're going to check that this message, which we'll put in right here. So it's kind of hard to see. Delete it and let's go for text area, so that it's nice and big. We have the same message. So there's this one. It's like 9813 and then it ends in 221C. 9813, 221C. So this is the same as this. And we can put it into the message. Oh, no, sorry. This is the signature. So we actually want to send it here. I'm going to delete this. Delete. So this is the signature that comes out of this message. And then we want to make sure that Alice actually does send $1 to Bob. So if we use this function, does Alice actually send $1 to Bob? Let's check. The output is this address, which, hey, look, it's the same address as our private key. So we use this function, we can see anybody in the world who has received this message, Alice says $1 to Bob, and if they get the signature, they don't need to know Alice's private key. They can still check and see that it came from Alice's public address. So this is very important, is that the public information, anybody can check and use the function to verify. Okay. So now, ဒီကောင်ကလည်းရှုပ်တယ်ဆိုတာကဥပမာဗျာကျွန်တော်တို့ KP သုံးတယ်ဗျာ KP သုံးရင်ရှင်းတယ်လေနော်ကျွန်တော်လည်းဥပမာပတ်စံတသိန်းပို့ရင်ရှင်းတယ် KP မှာထည့်လိုက်အောင်ဆိုတော့ဘာလို့ဆိုတော့ KP မှာဒီတိုင်းမရှင်းတာကကျွန်တော်ကဘယ်လောက်ပိုင်ပါလဲဆိုတဲ့ဟာကို KP ကတည်ပြီးသားဗျာဟုတ်တယ်နော်ဆိုတော့ဒီကောင်မှာကျတော့ဒီ crypto မှာကျတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး သူကပတ်စံပို့ဖို့အတွက်ဘယ်သူကနေပြီးတော့ဘယ်သူမရှင်းတာက plus တစ်ခုတူတယောက်ရဲ့ဒီမှာပြုဖို့မလို့ဒီကတော့သူ့မှာပတ်စံ$ရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုလုံးဝအဲ့ဒီပတ်စံနဲ့တတ်မှတ်ထားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ$ကိုလက်ခံပြီးရောက်ဖို့အတွက်လည်းပို့ဖို့အတွက်ကျတော့လေဟိုမှာကျတော့ကျွန်တော် KP ကိုပို့ရတာလေဆိုတော့အဲ့ဒီကောင်ကျတော့ဒီ crypto မှာကျတော့အဲ့ဒီတခြားတရားကနေပြီးတော့တတ်မလားဒီအတိမတ်ပြုတ်ပေးမယ်အဲ့လိုမျိုးမလို့ဘာလို့ဆိုတော့ဒီကဒီပတ်စံ$ကိုပဲပို့တယ်အဲ့ဒါကို Alice ကပို့တယ်ဆိုတဲ့ဟာဟုတ်လားဆိုတဲ့အဲ့ဒီလက်မှတ်အဲ့ဒီ tester ရရတာအဲ့ဒီလက်မှတ်လေးပိုင်ခုနပြောတဲ့ address ကိုရောက်ပြီဗျပြီးတော့ကျွန်တော်တခြား third party ပေါ့တစ်ဖက်ကနေပြီးတော့သူ့ကိုဝင်ပြီးတော့လုပ်ပေးကြမလို့ Cool. Okay, so yeah, we've sort of gone over
all of the basic tools. And these are the little pieces, the little bricks that you can use to build something like a blockchain, something like Bitcoin, something like Ethereum. All of that stuff is built from just this and maybe some more complicated networking pieces, but mostly these are the core principles that create a system like Bitcoin. So Bitcoin ပဲပြော Ethereum ပဲပြော Solana ပဲပြောပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီလူတွေရဲ့စနစ်တွေကဒီပုံစံတိုင်းပဲဒါဒီပုံစံဒါခုနပြောတဲ့ဒီ basic principle ဆိုတာဒါအခြေခံသူတို့အလုပ်လုပ်ရမယ့်ပုံစံဒီပုံစံတိုင်းပဲဆိုတော့ချိန်တဲ့ခါပြောဟိုဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ network တစ်ခုနဲ့တစ်ခုပေါ်မှာ move ပြီးတော့ဟိုနည်းနည်းရှုပ်တာတွေတော့ရှိတယ်ပေါ့နော်အလုပ်လုပ်တဲ့ပုံအပေါ်ရှုပ်ပြတာတွေတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကောင်ကဒီပုံစံအခြေခံကိုပဲပုံပြပြီးတော့အလုပ်လုပ်နေကြတယ်ဗျ Yeah, so a few differences. One big difference between what we just did and the real thing is that when you sign a message, the message isn't just, hey, Alice sends $1, whatever, right? Like, that's not what the real messages look like. The real messages in a crypto system actually have more computer-like things. It's sort of some message, 0x48 foo, whatever. And then it's another object, which is 0.033, something like that, right? And then it's going to a sender, which is 0x BA, something like that, right? So this is one difference, is that in a crypto system, the messages look a little bit different. And we call these messages transactions. So ခုနပြောတဲ့ဟာကကျွန်တော်တို့ကအလွယ်ပြောလို့တာရှိနေတာတကယ်တကယ်မှာအဲ့ဒီ message ထဲမှာပါသွားတဲ့ဟာတွေကအဲ့ဒီ crypto key ကနေပြီးတော့လက်မှတ်ထိုးပြီးတော့ထွက်သွားလိုက်ရင်တကယ်တကယ် network ပေါ်မှာအလုပ်လုပ်သွားတဲ့ဟာကအဲ့ခုနပြောတဲ့ test ထဲမှာရှိတဲ့ပုံစံအတိုင်းအလုပ်လုပ်သွားတာဗျာ Alice ကနေ send ကိုပို့ပါတယ်ဆိုရယ်စကလုံးအဲ့လိုပို့သွားတာမဟုတ်ဘူးနော်အဲ့လိုမျိုးဒီ test ထဲမှာရှိတာလည်းအဲ့လို command တွေ code တွေနဲ့အဲ့လိုမျိုးအလုပ်လုပ်သွားတာဗျာ Yeah. And the other difference is that the thing that crypto does is it makes sure there's only one story about what transactions are out there and how much money everybody has. And this is why it's called a blockchain. Sorry? Okay, so the crypto, so blockchains are designed so that we all agree on the messages. We all agree on a set of messages. We all agree that the messages are real, and we all agree on one story of how much money everybody has. And so that's the other piece of it, which we don't have time to really go over the real reason why, because that's just how all blockchains work. But yeah, we're getting close to real, practical, everyday crypto stuff. So the first thing that we change is we make the messages a little bit more official, and we make them look more like transactions, right? So yeah. Okay, yeah, keep going. So blockchain yeah. blockchain မှာကျတော့အဓိကခုနပြောတဲ့ဟာအဓိကတော့ဘယ်သူကဟိုပိုင်းဘယ်သူကဘယ်လောက်ပိုင်ပါလဲဆိုတဲ့ဟာကဒီအဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာဗျာကျွန်တော်တို့ကနံပါတ်ကြီးနဲ့ရှိတာမဟုတ်ဘူးတကယ်ကိုကိစ္စကတော့ဒီဥပမာဥက္ကဋ္ဌဒေါ်လာ100ပိုင်တယ်ဆိုရင်တကယ်ကဥက္ကဋ္ဌဒေါ်လာ100ပိုင်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာ balance စင်းကိုပေးထားတာမဟုတ်ဘူးဥက္ကဋ္ဌဒေါ်လာ100ပိုင်ရတဲ့အကြောင်းရင်းနဲ့အဲ့လို transaction တွေရှိတယ်ဗျာဘယ်သူကနေဘယ်သူကိုပို့ထားတယ်ဟာဘယ်သူကနေဘယ်သူကိုပို့လိုက်တယ်ဒီပတ်စံကနေဘယ်သူစီကနေပြီးတော့ဥက္ကဋ္ဌစီကိုရောက်လာတယ်ဆိုတဲ့အဲ့လိုမျိုးဇလန်းရှိတယ်ဗျာအဲ့လိုဇလန်းရှိနဲ့လောက်ထားတယ်ပုံချစာအုပ်ကြီးပေါ့အဲ့လို Yeah, can you guys see this MetaMask? Yes. Yeah. Okay, cool. So now let's move over into a bit more practical
now we'll actually use a real wallet. We'll use real money, in fact, and we'll see how the stuff from before actually turns out to be exactly the same thing as what the real crypto is like. Okay, so that you know let me send you no crypto to go below no so So before, remember, we have this key pair, and I totally forget, what was this key pair actually? It was the hash. If we take the hash and then the actual hash name was this, wait. I totally forget. Well, how did we get, does anybody remember how we got this number? no. Does anybody remember? It was a message. It was something like this, wait. This is a super secret password. Boom. Yeah. All right. Cool. Yeah. So we use this. This is a super secret password, and then we took the hash of this string of text, and then we end up with this string, which is 0x8d4906 blah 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 blah. This whole thing, and we remember that this is just a number. It's just a unique number. It's not a secret number anymore because now I've shared it on the video, but nobody in the history of time ever, maybe somebody's actually done this before. Maybe I've done this before. But if we made this truly unique, this number would be truly unique. Do you see how that would be the case? That we can create a secret number that nobody's ever thought of before. And there's so many numbers that we can just take this. Okay, but we'll use this one. So it's the hash of, this is a super secret password, and it's this number. Now, hashes, at least this hash is, luckily, it's the same size as the private key in Ethereum. So we can actually take this number. We're going to copy it. And then I'm going to go over to Metamask, which is Metamask is a wallet that works on Ethereum and a few other Ethereum-like blockchains. So networks that use the same standard as Ethereum. This is a wallet program that runs in your browser, and it's one that you can use with crypto. Does anybody use Metamask already? Yes. Cool. We got at least one who uses MetaMask. So it's a wallet software. Wallets are kind of scary because you need to trust them. You need to let them handle your money for you. So MetaMask is a good, useful one. Trust Wallet is another good one. There's another one called Alpha Wallet, which actually thanks to the CryptoCol community, actually has Burmese language in it. So there are many wallets, but the point is you trust it with your funds. So you should really only use one that has like high ratings on the App Store, that you have heard that it is good, because sometimes even like real crypto people sometimes accidentally share their secret phrase with somebody and then they lose their money. So you got to be very careful to only use the wallets that you trust. Then once you trust the wallet, then you can interact with anything else. But you got to trust the wallet. Anyways, this is, yeah, okay, yeah. Sorry. So wallet ပေါ့နော်ဆိုတော့ wallet ကတကယ်လည်းတော့ wallet တွေကိုသွားတာတကယ်တော့နည်းနည်းကြောက်ဖို့ကောင်းတယ်တဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေကိုကျွန်တော်တို့point ပေါ့နော် cryptocurrency လို့ဒီပါပေးတာ哦ဆိုတော့အဲ့လည်းကြောက်ဖို့ကောင်းတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီတွေ့တဲ့ wallet တွေကိုရွေးချယ်တဲ့အခါမှာဒီထားပြီးတော့ရွေးချယ်ပြီးတော့သုံးဖို့သူကအကြံပြုတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့သူအကြံပြုတော့တဲ့ဟာကတော့ဒီပါတယ်ပါဒီ Metamask ဆိုတဲ့ဟာပါတယ်ဒီ Trust Wallet ဆိုတဲ့ဟာပါတယ်ခုနကပြောတဲ့ Alpha Wallet ပေါ့နော် Alpha Wallet ဆိုတဲ့ဟာပါတယ်တဲ့ဘာလို့ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်တို့ကအဲ့မှာ create ခုလုပ်လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟာ
သုံးမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ recovery secret phrase ကိုဒီမှာရေးထည့်ရတာ哦ဆိုတော့ပြောချင်တဲ့ပုံတရားကအဲ့ဒီ Metamask ကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ account ကိုလုပ်ပိုက်ခွင့်အဲ့ဒီ transaction တွေလုပ်ခွင့်ပေးလိုက်တဲ့ပုံပေါ့နော် Metamask ကိုကျွန်တော်တို့က transaction တွေလုပ်ခွင့်ပေးလိုက်တဲ့ပုံဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာဗျာ wallet အတူထဲဟို wallet အတူကျွန်တော်တို့ရဲ့ secret phrase တွေကိုတော့ထည့်မိပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေဆုံးရှုံးသွားနိုင်တယ်လို့ပြောချင်တာ Yeah, and so a wallet is kind of the same thing as like a real wallet, right? It's a tool. It's something that you use, and it's something that holds important things. What are the important things that it holds? Well, it can hold things like identity cards. It can hold things like digital money, cash. I guess that's kind of the same thing. But the point is the actual wallet is just this fabric, right? It's not. The wallet is the tool that holds your key, but the real key is the number. So wallet ကဘာလဲတူလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိနေ့စဉ်နေစားတူမှာသုံးနေတဲ့ပတ်စံအိမ်နဲ့တူရပါတော့ဆိုတော့ဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပတ်စံထဲမှာကျွန်တော်တို့ကတကယ်ကိုယ့်ရဲ့ပတ်စံမှုတွေထည့်ထားလေးရှိတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရဲ့ support တင်းတို့တက်လာရေမောင်းနိုင်စင်တို့ကဒီထက်မှာတချင်တာလားတကယ်ကိုယ့်နဲ့ပဲသက်ဆိုင်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့တကားရပစ္စည်း private အဲ့လိုသားပစ္စည်းတွေတော့ကျွန်တော်ပတ်ဆိုင်ထဲမှာထည့်ထားပါတော့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ wallet တင်းလေးချောင်း data ကိုအရင်ကြီးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းသူကပြောတာ Yeah, so in here we have my MetaMask. Here's a wallet which I have named Mr. Clean. I don't know why, it's just fun. And this private key, this wallet has almost $27 on it. If you are more advanced, you'll notice that I am not using Ethereum mainnet. I'm using a different network called Gnosis Chain. I could use another network called Polygon. There's also CeLo. There's optimistic Ethereum. There's many different types of networks. The reason that I'm not using Ethereum mainnet is because mainnet is expensive and for big important things, whereas Gnosis Chain is cheap and easy to use. So tu kunaတွေ့လိုက်တယ်မလားကျွန်မပြော Ethereum ပါတယ် Gnosis ပါတယ် Celo တို့ Arbitrum တို့ဘာလို့များလို့ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အခါကျတော့လေသူကကျတော့ဒီ Ethereum မိတဲ့ထဲမှာကျတော့တကယ်အရေးကြီးတဲ့ coin တွေကိုပြောချင်တာကသူရဲ့ saving တွေလို့ထားလို့ပဲသူကပေးထားတယ်ပေါ့နော်ကျတဲ့ဟာတွေကိုပို့တွေ့ကြတော့ပေါ့ Gnosis ဆိုတဲ့ network ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ Gnosis network မှာသုံးတဲ့အခါကျရင် transaction fee တွေကတက်ပါတယ်ဗျအားကြောင့် But it's important to know they're all the same. So what I'm going to do is I'm going to go in here, and these are different accounts that I might have. And I have like imported accounts, and I can take and import a new account. So this is actually saying, hey, I want to put a new key in my wallet. And what I'm actually going to do is I'm going to take this key that we generated in our example and actually import it into the real MetaMask wallet. So I can take this key, we can see I just pasted it in here, and I can import it. And look, we can actually even see that this little diagram here with the yellow and green and kind of red is actually the same as this little diagram here, right? And the address is 0xe401 stuff 2f93, and we can go back to MetaMask and we can see, hey, this is 0xe40.2f93. So we've taken something that's not so secret, but we've used the same number and we put it in. So this is it's easy. We just put a number in and we've created an account. So create အကောင့်တစ်ခု create ဖို့ဆိုတော့အရင်လွယ်တယ်ပေါ့နော်ခုနကဘာလဲနမူနာပြထားတဲ့ဟာထဲကနေပြီးတော့အဲ့ဒီခုနပြတဲ့ string ထဲမှာပြထားတဲ့အဲ့ဒီ key လေးပြအဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဘာလဲ at least secret this is the secret ဘာညာတဲ့ကဘယ်လိုပြထားတာလဲအဲ့ဒါဟိုသူကလုပ်ထားတဲ့ဟာကိုသူထားလိုက်ရင်သူကခုနဘာလေးပေါ်လာလဲဆိုတော့အဲ့မှာအယောင်လေးနဲ့ icon လေးတစ်ခုပေါ်လာတယ်မှာအဲ့တော့ကိုချက်ထည့်လိုက်ရင်ခုနဘာလဲတွေ့တာဒီ Metamask မှာလေအဲ့ဒီဟုတ်တယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ string တွေကိုရိုက်ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာပေါ်လာတဲ့အရာလေးကဒီတိုင်းပဲပေါ်လာတယ်နော် Cool. So yeah, let's see.
This is kind of fun. Right now, I'm just generating new accounts over and over and over again. All of these, every single one of them is a new account that has never been generated before. Oh, okay. So, အခုကသူဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ဘာလုပ်လိုက်လဲငါလည်းမသိတော့ဘူးပဲလို့ It's fine. ဘယ်လိုတစ်ခါပြန်ပြော So can you repeat again? So look what I'm doing here, right? Like I have new addresses being generated every second, every half a second, right? And each of these addresses, I guess one is kind of being the same. Oh, weird. It's cycling through the same ones. That's strange. It looks like it's new, but it actually is going, you can see them over and over again, right? You can see 95F something. Huh, interesting. So I guess it's not totally random, but if I wanted to make this fix, oh no, I gotta stop hitting enter. Anyways, so I can generate, and this is again a fundamental thing about blockchains, is that it's permissionless. You don't need to ask anybody to generate an account. You just do it. It's just creating a new number. So what we did is we took the text. Okay, I'm just going to delete all this. That was a bad. We took a hash. We used the phrase, this is a super secret password. And we took that hash, and this is a number. And we took that number and then we put it into Metamask, and we created an account with that number, right? So that's where we're at right now. The important thing is that the security of this account depends on this. And right now, that's not great. Someone can guess that. It's very easy to guess that. If you had a computer, if you had a lot of time, you could just use a dictionary. You could try a bunch of different words together. You could know that I'm talking about super secret passwords. So usually instead of using this text, what we do is we use a mnemonic, which is actually a set of 12 words. So if you've used crypto before, you will recognize this, right? How many people know this feature, 12 words, that makes your secret phrase? Do you guys know the 12-word seed phrase? No. So ဗျာရှင်းတာကတော့အကောင့်တစ်ခုဖန်တီးဖို့ဆိုရင်ဒါမှမဟုတ်တစ်ခုဒီဘယ်လိုမျိုးအလုပ်လုပ်လဲဆိုတော့ဟိုကပြတာဗျာဆိုတော့အခုဒီမှာ12လုံးရှိတယ်ပေါ့နော် string ထဲမှာ12လုံးရှိတယ်အဲ့ဒီ12လုံးရှိတဲ့ secret phrase ကိုမြင်ပူလာတဲ့ So the idea behind the secret phrase is that it's much easier for us to understand this. Why? Because it's human words, words in a language. So ဒီ12လုံးကကျွန်တော်တက်လာဆိုတော့ခုနပြောလို့နော်နံပါတ်တွေမဟုတ်ဘူးခုနကအင်္ဂလိပ်စကားနဲ့ရေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒါကမှတ်ရလို့လေနော်ကျွန်တော်တမတ်တူပြဆိုမှတ်ရလို့ Yeah, and actually the words are a standard list, which is a list of 2048 different words. So if you do the math, if you have 12 words and each word is 1 out of 2048, then the probability of generating a unique secret phrase is 1 out of 2048 multiplied by 1 out of 2048. This is going to take a while to type out. Times 12. So yeah, keep going.
ဆိုတော့စလုံးတစ်လုံးမှာဖြစ်နေရှိကစလုံးတစ်လုံးပြောနော်စလုံးတစ်လုံးမှာဖြစ်နေရှိက2048ခုရှိတယ်ဆိုတော့2048ကအဲ့ဒါ2048ကိုတုံးထက်12လုံးရှိတဲ့အတွက်အဲ့လိုတက်လာ12ခါပြောင်းလိုက်ရင်အဲ့ဒီ2048ကိုပဲ2048ကိုဗျာ12ခုပြောင်းလိုက်ဗျာ12ခါပြောင်းလိုက်ဗျာ204812ထပ်ပေါ့12ထပ်ပြင်နေပါတော့ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်တော့ဘယ်လိုမှတယ်မလားကီးတစ်ခုမှန်အောင်ရိုက်ဖို့ဆိုတာရခက်ပါဘူးเนาะ Yeah, so this is the mnemonic phrase. Let me find the word list. So this doesn't actually have to be, oh wow, we're deep in the Bitcoin. Yeah, this doesn't have to be in English either. So actually, you can create a Bitcoin seed phrase using Chinese. You can create it using Czech, French, Italian, Japanese, Korean, Portuguese, and Spanish. Most people use English, but yeah. Okay. Well, ကျွန်တော်တော့ခုမှပြည့်တယ်ဗျ။အဲ့ဒီ secret phrase ကိုဘာလို့လောက်ထားတာ language ကဘယ်လိုရှိလဲဆိုတော့ဒီလိုတင်းဘယ်လိုလဲတင်း3 4 5 6 9 10 11 ဘာသာစကား12ခုရှိနေပြီပေါ့နော်လောက်ထားတဲ့ဟာပြောချင်တာက secret phrase ကိုလို့မတော့ရှိတော့ in the Metamask မှာလေ wallet ဒီမှာ wallet တစ်ခုဘယ်လိုဖန်တီးလဲဆိုတော့ပြတဲ့ခါကျတော့ English လို့ရှိပဲလေနော်ဒါပေမဲ့တကယ်တည်းမှာဒီမှာသူပြထားတာဘာသာစကား12ခုနဲ့တောင်ထွက်နေပြီ Okay ကျွန်တော်တို့ခုမှပြီ Yeah. So theoretically, if we could agree on Unicode or Zoji, but Unicode is better. If you created a Unicode Myanmar word list, you could also have a seed phrase using Myanmar language. So,ကျွန်တော်မြန်မာလိုနဲ့လုပ်နိုင်ရင်ကောင်းတယ်ပေါ့နော်မြန်မာလိုနဲ့ secret phrase ကိုလုပ်နိုင်ပို့ပြီးတော့မြန်မာလိုကျွန်တော်အဲ့မှာပို့ခက်တယ်နော် Because oh sorry. No, yeah, go on. Because what's actually happening, right, is that you're taking the seed phrase and you're sending it through a hash again, and then you're just using it to create a number. So you can use any information to create a number, whether that's English, Spanish, French, whatever. The only thing that's important is that the information you use is secret. Someone cannot guess what the information is. ဒါသူပြောဒါတော့မသိဦးလေးတွေပြောနေလို့လာခဲ့တာတကယ်တကယ်တော့ပြောချင်တဲ့အရာဆိုလို့ရတော့ကိုယ့်ရဲ့ secret phrase တွေကိုလုံးလုံးချင်းသိထားဖို့ပေါ့နော်လုံးလုံးချင်းသိထားပြီးဘယ်သူမှကိုယ့်ရဲ့အဟာကိုပြင်ပြီးတော့လုံးလုံးမရဘူးဆိုတဲ့ဟာပြောတာဗျာ Now, if you're really crypto into the crypto thing, you say, well, wait, how can I trust that the computer is giving me a new seed phrase, right? Because if you're a hacker, you could write a program that makes the wallet give you a seed phrase that's already known, right? How can you trust that your computer is computer နဲ့လောက်ထားတဲ့အဲ့ဒီ password ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ wallet ရဲ့ password ဆိုတဲ့အဲ့ဒီ secret phrase တွေကိုဘာလို့ဘယ်လိုလုပ်ရှုံရမှာလဲပေါ့ဒါဆိုတော့ hacker တွေဆိုတာရန်ကျွမ်းနေပြီနော် Yeah, and this is a real concern. This is a challenge that you should think about if you're thinking about crypto security, and this is something that you always have to keep in mind. How many of you in this call are using a cracked copy of Windows? Sorry. I just want to know how many of you have a Microsoft Windows on your computer right now that is a cracked copy, or how many of you use a genuine Windows copy? Yeah. ကျွန်တော်တို့လက်ရှိအခုနားထောင်နေကြတဲ့လူတွေမှာကျွန်တော်တို့ Windows ကိုသုံးနေကြတဲ့လူတွေမှာပါ Crack ကိုသုံးထားတဲ့လူ Crack version ကိုသုံးတဲ့လူတွေရောရှိတယ် License version ကိုသုံးတဲ့လူတွေရောရှိတယ်ကျွန်တော် license ဝယ် license သုံးတယ်ဟုတ် Helloကျန်တဲ့လူတွေရော Yeah. Crack သုံးတယ်ရှိလား If yeah, there we go. We got someone with a cracked version. ကျွန်တော်လည်း license version သုံးတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီ Okay ကျွန်တော်လည်းရှိပါတယ်ဗျ လာတော့
လိုက်စင်လောက်ရတာပဲ license ပါရှင်းပါပဲ ဟုတ် okay ခုနောက်ဝယ်တဲ့အချိန်တုန်းကလေတခါတည်းယူ license ပါရှင်းဆိုပြီးပါလာတာ ဟုတ်ပြီရရ So this is one of the challenging things, and yeah, I wish it wasn't the case, but yeah, everybody I know from Myanmar always uses the cracked windows, right? Because it's free. Why not? But if you're using the cracked windows, then that means everything on your hard drive maybe is not 100% secure. So if it's just your Facebook photos and your music and your office documents or whatever, then that's fine. It doesn't matter if somebody hacks your Microsoft Word, right? They can have it. It's free, no problem. But if you are keeping your savings, your money in this copy of Windows, then maybe that's a problem. Maybe you are putting more money. If you're putting money into your system, you should at least spend a little bit of money to make sure that your system is secure. Oh, okay. ဒီပါကွာကြောက်လို့နေတယ်ဆိုတော့ if you're using it in the browser, you're ဆိုတော့ဗျာသူပြောချင်တာကlicense version တုံးတဲ့သူတွေကြောင့်တိတ်ပြီးတော့ပြဿနာမရှိဘူးဗျာနော်ဒါပေမဲ့ခုနကပြောတဲ့ crack version ပေါ့နော်ဟိုဒီထဲမှာ crack version တုံးတဲ့သူတွေရှိတယ်ဆိုတော့ crack version တုံးတဲ့သူတွေရှိတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ computer မှာခုနကပြောတဲ့ရုံးအလုပ်ဗျာရုံး document တွေပါတယ်ကျွန်တော်ပြင်ထားရင်အဲ့ဒါကပြဿနာသိရှိတော့ဘူးနော်ဘာလို့ဆိုတော့ဒါကိုယ့်တာမဟုတ်ဘူးဗျာတမလားပြောချင်တာကအဲ့ဒီသတင်းချက်လက်ကကိုယ့်ရဲ့ခုနကပိုင်ဆိုင်မှုနဲ့ပတ်သက်ပိုင်ဆိုင်မှုတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ချက်လက်တွေပုံတဲ့အတွက်ဒါတွေကသိအရေးကြီးတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့ချက်လက်တွေကိုကွန်ပျူတာမှာ crack version နဲ့လုပ်ထားတယ်ဟုတ်တော့ပြောချင်တာကကိုယ့်ရဲ့ချက်လက်ပြောတဲ့အခါမှာကိုယ့်ရဲ့ပြောချင်တာကျွန်တော်တို့ရဲ့ Gmail username password ဖြစ်ဖြစ်မယ် Facebook username password ဖြစ်ဖြစ်မယ်ဒီ crypto wallet ရဲ့ secret page တွေဖြစ်ဖြစ်မယ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ကွန်ပျူတာမှာကျွန်တော်ရဲ့ကွန်ပျူတာက crack version သုံးထားတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါကပြဿနာဖြစ်ကောင်းဖြစ်လာနိုင်တယ်ပေါ့နော် crack version သုံးတာကပြဿနာဖြစ်ကောင်းဖြစ်လာတယ်လို့ပြောတာ okay sorry Mangama we lost your voice is lost It's better. yeah Can you hear me? yeah Okay, cool. So no weird. I wonder why it keeps turning off. So what I would say is I don't think it's too much of a problem. I think you're fine. sorry Can you hear me now? spiritually why How about now? yeah Yeah, for some reason my headphones keep muting. mm-hmm. Maybe I have a hacker in my computer. I don't know. But so this is an important thing to remember. so အဲ့ဒါကမှတ်ထားဖို့အရေးကြီးတယ်ပေါ့ So mute again yeah, this is really weird. yeah Someone keeps muting. Does this mean I've someone hack you maybe? So, but this is important. Your internet တကယ်ကြောက်တော့လာတယ် ဟုတ်ပါဘူးဗျာအဲ့လိုမဟုတ်ဘာပဲပြောချင်တာဒီပြရဲ့ဟိုပါဘောနော်အဲဒီလုံချုံ So မှုကိုပြောပြ but that's the reason my keys are not they're not on my ဘာလို့ဖြစ်ပြီးလဲသိဘူး ဟုတ်ပြီ okay
ဒါပေမဲ့သူရဲ့ okay ဆိုတော့ပြောချင်တာကဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ခုနပြောတဲ့ကြီးပြီလို့ပြောတယ်အဲ့ဒါ user name password တွေကကျွန်တော်တို့ရဲ့ computer မှာမဟုတ်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါနဲ့ hacker တွေရဲ့ကျွန်တော်သိချုပ်စရာမလိုဘူးเนาะဆိုတော့ hacker တွေဆိုတာကလည်း hacker ကသူအလို့ဆိုဖက်လို့ရဗျာ computer ကိုပဲဖက်လို့ရပါတယ်เนาะ okay ပြီးတော့သူက Windows မပုံဘူး Linux OS တော့ပေါ့နော် Linux is pretty good. Copy. Now just put your Bluetooth on it. How about now? Can you hear me? Yeah. Okay. Here now. Yeah, we can hear. Hello. Tu mà ba cái tận thì này mình gì? Hello? Yeah. Hello. Okay. Yeah. Is it all right? Can you hear me? Yeah. Okay. Yeah. So I use Linux, which also might be a reason that my headphones are having problems. Maybe it's not a hacker. I hope it's not a hacker. Anyways, okay, so we don't have a whole lot of time left, but let me share, or I guess so. Okay, so security is not just all or nothing, right? There's different levels of security. The same thing goes for using Signal or Telegram or communications with people. Some people prefer to only meet in person because they're very security minded. In the case of crypto, if you're generating a new account and you really want it to be as secure as possible, you don't actually need a computer. Okay. So yeah,ကျွန်တော်တို့က secondary သုံးတဲ့ခါ No. You can use dice. You can use other sources of randomness, and you can actually create a real crypto wallet just with a pencil and paper and the list of words. Oh, okay. So you mean that we don't need to click create wallet on the application? You don't have to. The idea is, okay. I'm trying to say that the wallet is not everything. You can actually create it separately if you want. ဒီမှာငါလည်းကျွန်တော်လည်းဒီမှာပြီးသွားတယ်ဆိုတော့ဗျာသူပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ကဘာလဲကိုယ်ပိုင် wallet create ဖို့လုပ်တဲ့ခါရှာရင်ကျွန်တော်တို့က create wallet ဆိုပြီးတော့သူတို့ကနေချပေးလိုက်တဲ့ secret phrase ကိုကျွန်တော်တို့မှတ်တာဟုတ်နော်ဆိုတော့ create အဲ့ဒါကျွန်တော်ကိုယ်ပိုင် account တစ်ခုလုပ်ဖို့အတွက်တဲ့သူပြောပြတာကိုယ်ပိုင် account တစ်ခုလုပ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုး create my wallet ကိုယ့်ရဲ့ new wallet တွေပေါ်နှိမ့်စရာမလိုဘူးကျွန်တော်ကိုယ့်အကိုယ်ပိုင် phrase တွေကိုလုပ်ပြီးတော့ create wallet တွေကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်ပိုင် wallet တစ်ခုလုပ်လို့ရတယ် okay because the real crypto, like I said, is crypto does not just mean cryptocurrency. Crypto means the art of writing secrets. And so crypto is a lot more like, like Kung Fu or like, like whatever.
it's a way of doing something on the computer, a way of keeping secrets. ဆိုတော့ပြောချင်တာကဗျာဒါမှ crypto ဆိုတာကအဓိကကကိုယ့်ရဲ့ပြုတ်ဝက်ချက်တွေကိုပိန်ထားလို့ကိုယ့်ရဲ့ပြုတ်ဝက်ချက်တွေကိုပိန်ထားလို့ရတဲ့နည်းလမ်းတစ်ခုပဲပေါ့နော် Huh. Can you hear me? Yeah. Yeah, I really wonder if there's somebody on my computer or something. I should probably, so anyways, my headphone problems is making me a little bit scared about hackers on my computer, but it's fine because I followed some security steps. I keep my keys on a different computer, on a special computer for crypto. So that's one security practice that you can do. You can get a hardware wallet. Yeah. Okay. ဒီကျတော့ဒါပေမဲ့ဒီကျတော့ hacker တွေတိတ်ပြီးတော့မပူဘူးပေါ့နော်သူရဲ့ crypto သူရဲ့ wallet ထဲက access တွေကိုသူလောက်ပူကောင်းဖို့တိတ်မပူဘူးလို့လဲဆိုတော့သူကျတော့ hardware wallet တွေတုံးတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ crypto တွေတုံးဖို့ပဲကျတော့သူကပြီးတဲ့ computer တစ်လုံးသုံးပါတယ်တဲ့ Yeah, so let me go back to what we were talking about before, where we were talking about crypto and words lists. And remember, instead of this word list, what we just had was this hash. And for the input, this is a super secret password, right? That's the same one that we had. Yeah. I don't know. Yeah. So if we go into MetaMask, this account right now, it has no money. So what we're going to do is we'll go back to another one of my accounts that, hey, it has $26 and let's send it. Oh, where do we send it? Boom, this one. Let's send it. How many people are on this call? 14. 14. All right, let's send it 16 XDAI. Next. Boom. So we're going to, oh, what? No. No. Who are we sending this to? Reject. Where are we sending this? We want to send to another account, which is this one, the E4, right? E401. What's this? Let's make sure that we have the right key. If we take this private key, the address is E4012F3. Let's copy that. We'll go in here. Let's just be sure we'll send, and then we'll just paste this address. Okay, and then we'll send 16 XDAI. Next. So we're sending from my account to this other account. We can check, hey, that's the right account. It's going from my account. The transaction fees are pretty low. So when I confirm this, what's going on is what we did before, which is the signature. What's happening right now, literally, is we're taking our key pair and we're doing a sign. We're pulling in the private key, and we're pulling in a special message, which is the message is going to be something like this account sends 16 XDAI to the other account, right? Something like that, but it looks cleaner because it's, we're doing it for real. So we'll confirm, we will sign the message, boom. And then we have put it on the network. So if we want to, we can actually go look and see what this message looks like on the internet. Oh, and boom, it's already confirmed because this is a fast
fast network. Yeah, I think it was my phone actually that was doing the thing. So look, now this current account only has 10, and then the account that we were messing with over here, boom, has 16 XDAI. So the cool part about crypto, one cool thing is that it's not just one company, it's not just one app. It's a protocol that anybody can use. So you can use Metamask as an app. You can use another company that creates an app, or you can just interact with it directly. If you're a programmer, you can just type it in directly. So we can do that. Yeah. Anyways, so it's not just one app. It's not just one company. Crypto is, at least good crypto, is decentralized. It's a protocol. It's something, it's a shared set of rules that anybody can use, which makes it different from something like an app or something like Facebook, which is owned by one company. So what you know, don't hold well. Like a Metamask or don't have or programming or wallet can TV or wallet can TV transaction Lulu Yan is let you go. So the crypto transaction logo Metamask with one may pass wallet, Metamask or trust wallet, those company living to have by the token on the hold there. Whoa, join. Whoa, wallet like you know. Wallet or any wallet secret facility transaction in Lulu Yan, so let you go. Yeah. So what I'm doing right now is I can go to the network for Gnosis chain, and I can take this information and I can use it and bring it in as the blockchain. And so now we're connected to RPC. And then if I want, I can look at this and I can say balance. Okay, so if I take a blockchain and let's bring the blockchain in here. Oh yeah, we need the key pair. Let's see, so checking this blockchain, there's balance. I can bring in the key pair again. And remember, we're using the hash of this is a super secret phrase, and we'll bring it into the private key. So we're using this number as our private key. We can double check it and say it's there. Okay, that's right. And we can take the address and it's there. So we can double check that that's our correct address. And let's bring this address into our balance feature. And we can see we need to check. So we'll need to make a little thing. Theoretically, mainnet and Fura. No. We want to bring in Gnosis chain. Yeah. Haha. So now we're using our little sandbox and we can check. Hey, look, our balance is actually something like 16 a lot. It looks like a lot, but this is because it's yeah, we can see it's actually 16. Oh, okay. So in the language of the blockchain, we don't like to use decimal places. So the actual output for the balance is going to have a lot of these zeros, but we can check our balance here, and hey, it's 16. Yeah, go for it. So go Shila. So hello. Hello. Okay. Sure. Then how we can do the what kind of coin is it? So yeah, this coin is XDAI, so it's just $1. So the XDAI got one let you die.
finance မှာဝယ်တဲ့အခါကျရင်တိုင်လေးဆိုတော့တိုင်ကဒီ process မှာဆိုရင် is တိုင်လို့ခေါ်တယ်ဗျာအဲ့ဒါ am I right? Yeah, correct. So if we want to get a little bit more complicated, and this is getting a little bit more complicated, we can actually use this same sandbox that we've been using to send a real transaction on the real blockchain using all of the information that we've generated so far, just using our secret number, going to a key pair, using our address, bringing in the blockchain, which is Gnosis chain instead of Ethereum mainnet. In this case, we've checked our balance is 16, which in the notation of the blockchain, we use way, which is kind of just many decimals, but we can use it to send a transaction. So who has an address already on Gnosis chain? Does anybody have a Gnosis chain address? Does anybody have an Ethereum address? They're the same address. Now, not on Binance. So this is an important thing. Binance doesn't give you your secret key. You must create your own secret key for it to be your address. Does anybody have their own secret key? ကျွန်တော်တို့မှာကိုပိုင် wallet ကိုနေကဖန်တီးရတဲ့လို့ရှိတယ်မလားအကုန်လုံးရှိတယ်ဗျာ ဟုတ်ရှိပါတယ်ဗျ ဟုတ် yes they have. So if you have a public address, let's try and send somebody $1. Just put your public address in the chat, and I will form a transaction. ကိုနေလေးတယ်လို့ like address ကိုနေလေး address ဟုတ်ကဲ့ခဏလေးဗျ So for this transaction, I'm bringing in the blockchain, which is Gnosis chain. I'm bringing in the private key, which I can I'll just do it again here, just to make it a little bit cleaner. Right, so we got our transaction, we have our blockchain, we have our private key. We're going to send a value of 1. We don't need data, we don't need a gas limit, we don't really need a nonce. We just need the transaction. Okay. One share is one address. Oh, cool. All right, let me grab that. And then this is what I'm going to put into the to section. And so you see this transaction feature is actually just creating an object which has all the information that we need. We have the value of our transaction. We have any data that we want included, which right now is nothing. So it's just 0x nothing. We have what's called the gas, which we could explain that at another time. We have the gas price, which is another thing related to how much transactions cost. Don't worry about it. The nonce is interesting. The nonce is the number of transactions that the account has made. So this account has never made any transactions. So the nonce is 0. It goes up by 1 every time. And then we have a to address. So this is the address that it's destined to. And that is the transaction. So that transaction will have a hash eventually. Doesn't right now. Yeah, let's do it. Let's sign the transaction. I think that was it. Now, if we look, boom, this is our signed transaction. So
if this information is sent to the network, just like in the beginning of this class, it is saying this secret key authorizes one XDAI to be sent to this other account. And then how do we broadcast the transaction? Send transaction. So in order to send our transaction, we also need to bring in the blockchain. Oh, no, that's wrong. Blockchain is here. It's getting a little bit complicated. Okay, so we're gonna send this transaction. Can you all see? It's still all right. I'm gonna delete this so that we can, this is the transaction that we're gonna send. And we need to bring this signed transaction in here, and then we'll bring the signed transaction here. And that's all we need. At the end of the day, we're gonna get a receipt and we're gonna get a hash. Those don't exist yet because we haven't sent it yet. And, oh, shoot, already did it. I thought I was gonna get a chance to press the button. But we sent it and then we got a receipt back. So we can actually go look on our MetaMask and see, oh, it doesn't actually show us. We have transactions. Oh, that's kind of funny. Let's see. Let's go. How do we view this on US on the Explorer? Aha, we have a second transaction. Oh, you know what we did? We actually sent 0.000000001 DAI. Oops. We can do this again. We just have to change this to have, what is it? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 zeros. That should work, right? Because that's actually $1 instead of just 1 cent. We'll need to change the nonce, which is automatically upgraded to 1. And then we can send it again. Click. Boom. We should have just sent the transaction again. We have an invalid transaction because we didn't sign it. So we actually need to sign the new transaction. So we'll sign that transaction, then bring the new signed transaction into the thing, and then send that transaction. Boom. We send that, we get another string, we get another transaction hash back. And theoretically, we should be good. Oh, wait. Okay, go. Yeah. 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 So there, 14.998. So then there's our third transaction. Anyhow, wallet base to be like. Bro, Metamask wallet is type and Gnosis go tell ya. Chinese started. So yeah, Nanglan, in order to receive it, you need to use a wallet that uses XDAI. Yeah. Gnosis tell ya Metamask tema. At never them a glosses where you tell. So alone in chain list go when I Take idea we are on them. Take idea. idea. Chain list, bro. Yeah, the chain ID is 100. Should be. No, I go. Chop your Metima. Chain list to all when and it was out like that. Go for Chipon, you probably are. I'm taking my chemos to the honey. Chemos, here.
မြင်ရလို့ အော်ဟိုလေ zoom chat box မှာလေ bro ဟုတ် zoom chat box မှာတွေ့တယ်မီ MD1 ရတယ်ကျွန်တော်ပြီးသွားတာ ဟုတ်ဘူးလေ bro ဘာလို့မတွေ့တာလဲ chainlist.org လေဒီမှာကျွန်တော်ရေးထား sorry I will share my screen Oh yeah, it's fine. ဒီပါလေ bro ဟောဟုတ်ကဲ့ခုမှတွေ့ပြီဒီလို chat box ဆိုတာကျွန်တော်ကဒီ zoom chat box ကိုယူသွားကြည့်ရ chainlist.org ဆိုတဲ့ဟာလေ ကျွန်တော်ရဲ့ group ထဲမှာ bro screen share လိုက်ဗျာ bro screen share လိုက် Yeah, I can show you on my screen too. no If you want. I will let our participant screen you share Okay. bro screen share လိုက်ဗျာ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အကိုကျွန်တော် introducing လာ bro Metamask ဘာလဲထည့်လိုက်လေအဲ့ဒီ Metamask ထည့်ထားတဲ့ browser ဖွင့်လိုက်လေ bro ဟော Metamask ဖွင့်ထားတဲ့ browser ဟုတ်ကဲ့အကိုဒီယာကြီးကိုတွေ့ရလားမသိဘူးညာ မတွေ့ဘူးလေ bro ဟာမပြောင်း ဟုတ်ကဲ့အကိုခဏလေးပါတော့ဟုတ်တယ်အဲ့မှာ Oh, there you go. browser တစ်ခု Oh, ဖွင့် he's လိုက် using Avalanche already. Nice. bro ဟို chainlist.org ကိုဝင်လိုက် website ကိုဝင်လိုက် chainlist.org ကိုဝင်လိုက် browser တစ်ခုဖွင့်လိုက် browser မှာလေးဗျာ tab တစ်ခုဖွင့်လိုက်ဟုတ်ပါ Yeah. Yeah. အဲ့ဒါ Gnosis chain. ဟုတ်ဘူး bro ကျွန်တော်ပြောမယ် bro Google တော့ဝင်ရလိုက် Google တော့ဝင်ရလိုက်ပေးမှာအတစ်ခုဖွင့်လိုက် ဟုတ်ဟုတ် အဲ့ဒီမှာ chainlist.org ကိုဝင်လိုက်လို့ပြောတာ chainlist.org chainlist.org တော့ဟိုပါကြီးဟုတ်တယ်အောက်ကဒုတိယ No. ဟုတ်အဲ့ဒါမဟုတ်အောက်ကအဲ့ဒါ Yeah. Oh, that was nice. That was a good example. So MetaMask sometimes helps you block bad websites. So that first one, you saw a little bit of a warning that MetaMask was saying, "Hey, don't trust this website." bro ကိုနဲ့ဝင်လိုက်ကိုနဲ့ဝင်လိုက် Yeah. So you got Avalanche, C-Chain, တရားဝင်ရမှာလား and scroll down. You want Gnosis. အပေါ်တက် So search. Okay, like. bro ကိုနဲ့ဝင်လိုက်အဲ့ဒီ Hey, there we go. There, wait. You can scroll down you need to connect first a little bit. One more. Gnosis. Could be chain ID. Yeah. Connect wallet. အဲ့ဒီမှာ Gnosis ကိုနဲ့ဝင်လိုက်ခင်လိုက်ဗျာ Gnosis ကိုနဲ့ဝင်လိုက်ခင်လိုက် Metamask ဒီမျိုးခွင့်ပေါ်လိုက်ခင်လိုက် ဟုတ် ရိုက်ပေါ်add to Metamask ခင်လိုက်ဗျာ Add a MetaMask. Yeah. Gnosis မှာလေဟုတ်လေ bro Gnosis ကို add You have to click one more time. Now to go. Click domain. Add to MetaMask. add to Metamask ကိုပေးရမယ်ဗျာဟုတ်တယ်အောက်ကိုပြောကြ No. Gnosis ကိုပါ bro ပြောင်း Gnosis ကိုရွှေ့လိုက် hello ဟုတ်ကဲ့အကို အဲ့ဒါတော့ ရမှာလားအကို မဟုတ်ဘူးလေအဲ့ဒီ website ပေါ်က Gnosis ဟုတ်ပါဟုတ်တယ်အဲ့မှာ add to Metamask ဆိုတာတွေ့လား Gnosis add to Metamask အဲ့ဒါနေလိုက် ရမှာလေ အဲ့ဒါနေလိုက်
ဒီခွေးပုံလေးမှာဟိုလိုတီလေးတက်နေပြီလားဒီခွေးပုံလေးမှာလိုတီလေးတက်နေတယ်အဲ့ဒါဒီခွေးပုံလေးကိုထည့်လိုက်ပြီဒီခွေးပုံလေးကိုထည့်လိုက်လိုတီလေးတက်နေပြီလား ချိန်လိုက်တယ် Yeah, so close. ရတာအကိုဒီမှာကျွန်တော်ဒီရတော့ဝင်သွားတယ် ဟုတ်တယ် Yeah, if you click add to Metamask, ဒီရအောင် ဟုတ်ပြီ yeah. ဟုတ်ပြီ Oh, yeah. okay yeah It really- okay yeah Yeah. ဆက်လိုက် Okay. Oh, yeah. So there you go. ဝင်သွား Boom. 1 X day. There you go. oh okay So you already have 1 X day. Mhm. Maybe. Yeah. Cool. social ဘာ Nice. ဆက်လို့ မသိဘူးလေသူဆက် okay Okay, cool. ဆက်လိုက် stop ပြလိုက်ပြီနော်ကို ဖြာ ပြလို့ရရင်လည်းဒါမှကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ် Hey, အောင် yeah. okay ပေးလိုက်လို့ရ Hey, take over. okay Cool. Cool. So yeah, this is basically it. So one thing that we were talking about, you had a bunch of different networks. This is Gnosis chain, and when you're adding the network, where do we go here? You go to the add network. Yeah, this is just where to find the blockchain. Which network to connect to, right? So if you do something like Ethereum mainnet, it'll look for someplace different. And yeah, it's a little bit more difficult to see, but this where you're connecting to really does matter, because this is the thing that, let's say, hypothetically, you're on a network and the network wants to block. You can just change this one and you can go to another network and get to the same place. Yeah. It's for another time. Basically, I think we've done everything. Wow, that looks really complicated now. Show me. Yeah. But just to recap, what we've done today is almost everything from the very, very beginning. So we started with just, let me close this up and stop sharing the screen. We started with the very basic idea of writing numbers in hexadecimal. And then, second point, we used the hash to change anything into a special number. Then, after we were able to use the hash and we were able to create our secret number, we took that secret number and we used it to encrypt a message. We used it to sign a message, and then we used it to verify the signature and verify the encryption. So this is all fundamental crypto. It's the idea that you use your secret number to sign a message, and you can use a public number to verify a message. On the blockchain, it's the same thing. You use your secret number to send money, and you can use your public number to send money to somebody else or to receive money. And then we took the same secret number and we plugged it in to a real wallet. And we saw that even though it was kind of a joke, we used the joke, a non-secure key. It wasn't a secure key. We all know the password, but it's the same number, right? So it fits in the same system. So it all fits together. We use that number to actually create money, and we use that to create a transaction. We used it to sign the transaction and send it to the blockchain.
and the blockchain actually sent the money to Konainlin. So we went from, yeah, I don't know, I think it's a little over 2 hours. I think we did a pretty good job. We went from 0 to crypto in 2 hours, which I think was a good job, everybody. Yes. So I want to thank you all for your time. So I think so. ကိုတို့မတို့နေနဲ့ရောဒီနေ့မေးချင်တာရှိတာပါ Yeah, does anybody have any questions? No, ဟုတ်မေး ကျွန်တော်ပဲစကျွန်တော်ပဲစကိုအဲ့ဒီ Metamask wallet ရဲ့ address ကိုရပြီဆိုခဲ့ရင်ရ address ပေါ့ကျွန်တော်ရဲ့ address ကိုရလိုက်ပြီဆိုရင် hacker သမားတယောက်ကလာပြီးတော့ကို wallet ထဲရဟာတွေယူသွားနိုင်လားကျွန်တော်မှဖြစ်ခဲ့ဘူးလားရှိခဲ့ဘူး pro web မေးလိုက်အင်္ဂလိပ်မှာမေးလိုက်တော့ pro ကျွန်တော်ရဲ့ address ကျွန်တော် address ကိုရပါif you သွားဟာရှိတာပေါ့ရှိရဆိုရင် तू ဘယ်လိုလုပ်မြဲအခုဒီကိုဆိုခဲ့ရင်ဒီဆရာဆိုခဲ့ရင်ပေါ့ပို့ပြီးတော့သိလိမ့်မယ်လို့ထင်လို့ပါဘယ်လိုများယူသွားတယ်ပေါ့လမ်းစဉ်လေးကိုသိချင်တာပါဆိုတော့okay so if some private group ပြောတဲ့ address ဆိုတာဘယ်ခါကိုပြောရလဲ private ကိုပြောတာ public ကိုပြောရလားပေးလိုက်တဲ့ကျွန်တော်ပေးလိုက်တဲ့ wallet ရဲ့ address ပါ okay if someone know our public address how can a hacker can hack yeah let's go Yeah, that's the whole magic of crypto, is that anyone can know the public address. You can post it on Twitter, you can post it on Facebook, you can post it anywhere. It's your public address. And nobody can hack you with only that information. They need more information. They need your private key. So public key ဆိုတာကသူတိုက်တဲ့သူပေးပြီးလို့ရတာနော်သူကပတ်စံရှိရင်တကဘာလုံးကိုချိန်ရလို့ရတာပေါ့ဒါငါရဲ့ public key ပါဆိုတော့တကဘာလုံးကိုချိန်ရလို့ရတယ်ဗျကြီးကြီးတာကသူရဲ့ private key ဆိုတဲ့ဟိုမှာ secret phrase လေးအဲ့ဒီ7လုံးကိုပေးမသိဘူးပဲကြီးကြီးတယ်အဲ့ဒါမသိရင်ဘယ်လိုဘာမှလုပ်လို့မရဘူးပေါ့ okay Yep, that's the idea. Now, there's also like it gets a little the real world is a bit more complicated, right? Because if someone is trying to hack you, maybe they don't need to find your private key. Maybe they just need to know something about you, like what is your Windows password, right? If it's a person, maybe they can find your computer. Okay. So okay ပြောရမှာကိုယ်ကတော့ကြောက်လာဆိုတော့ကျွန်တော်အလုံးမစင်အောင်ဆိုတော့ပြောနေတာဗျာအလုံး private key ကိုကြာတော့ပုံမှန်အဖြစ်ကတော့သိဖို့မလွယ်ဘူးလေနော်ဒီတိုင်းသိဖို့မလွယ်ဘူးဒီလိုပဲကျွန်တော်က တခုရှိတာကဘယ်ကနေသိနိုင်လဲဆိုတော့ pro ရဲ့ computer နေပြီးတော့သိနိုင်တယ်ဗျာတချင်တာက pro ရဲ့ private key ကိုသူကမသိပြီပဲ pro ရဲ့ private key ရှိတဲ့နေရာကိုတော့ hack လိုက်တယ်နော်တချင်တာဗျာ pro private key ကို computer မှာသိထားရဆိုရင်အဲ့ဒီ pro ရဲ့ computer hack ပြီးတော့ဗျာ pro ရဲ့ private key ကိုခိုးသွားတာတော့ဖြစ်နိုင်တယ်တော့ပေါ့လား okay နားလည်ပြီ yes And the other thing is that maybe if your crypto is not on a wallet that you control, maybe if you keep your crypto on, for example, many people keep their crypto on Binance, right? That means that Binance also has a copy of your key and you trust Binance to hold it for you, right? So ကျွန်တော်တို့က Binance especially in Myanmar so မြန်မာမှာကကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံကလူတွေကကျွန်တော်တို့ကမြန်မာနိုင်ငံကလူတွေက finance ကိုနှုံးကြတယ်နော် finance မှာနှုံးကြတယ်ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ရဲ့ coin တွေကို finance မှာထားကြရတယ်ဗျာဟုတ်တယ်နော်ဆိုတော့သဘောတရားကပါတယ်ဆိုတော့ finance မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ account ရဲ့ key တွေကို finance မှာရှိနေတယ်ဆိုတဲ့ပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က finance ကိုယုံလို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ key ကို finance ကိုပေးထားတယ်ဆိုတဲ့သဘောတက်ရောက်တယ်တဲ့
Yes. Yeah. So Okay. theoretically, if Binance says we don't want to allow Myanmar to use Binance anymore, we shut the accounts, then you lose your crypto. That's just what happened. Không, chỉ thua một cái gì. And then we will use the VVM. Maybe. I think ပြောချင်တာအဲ့လိုမျိုး finance မှာ ခုတော့ ဟုတ်ကဲ့ bro ပြော sorry တခုဆိုရင်ဒါကြားဖြတ်ပြပြောပေါ့ဒါကျွန်တော်ပါသွားတဲ့ history ပဲ ဟုတ်ကဲ့ ဒါသူယူသွားတဲ့ဟာပေါ့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီခုနကျွန်တော်ပေးတဲ့ address လေးတစ်ခုပဲသူကတိသွားလိမ့်မယ်လို့တော့ထင်တာပဲကျွန်တော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့လို့တော့မဟုတ်ဒါတွေကသူကတစ်စင်ပေါ့ကျွန်တော်ထည့်ထားတဲ့ဟာတွေမများလို့သူကသူလို့ထုတ်သွားလိုက်တဲ့ဟာပေါ့ ဆိုတော့ခုနကပြောချင်တာကဘာလဲဆိုတော့တကယ်လို့ညာ finance ကမြန်မာနိုင်ငံကအကောင့်တွေကိုပေးမဆုံးချင်တော့ဘူးဆိုရင်တမန်ပိတ်ချလိုက်ရပါလိမ့်နော်ကျွန်တော်တို့ပိတ်ဆက်နေရဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူးပေါ့ဆိုတော့နေတာဟဲ့ကောင်ကြီးငါပိတ်ဆက်နေဆိုတော့ဖြစ်နေ Okay. Yeah. So yeah, I guess I don't have a complete solution for you, but yeah, this is kind of this is how the world of crypto is. Some things are very, very public. You can share them anywhere. You should be aware that they are public, so they can be tied to your name. Like now, because I have this address 2C2EB54689, right? I can track this. It's public record. It's like Twitter. I can track this whenever. And I know that it's associated with somebody who has a name called Nine Lin, but I don't know anything about you. So it's not very useful to me, but maybe it's useful to somebody else. So if you want to be very secure, you use new addresses for things. You try to keep addresses different. It's like using multiple phones, right? Multiple phone numbers, multiple addresses. It's good because if you want to use many phones, right? If you want to use many phones, it costs a lot of money. But if you want to use many addresses, it's free. Every address is free. You can just new number, right? So there's a difference. ဆိုတော့ပြောချင်တာအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒါအများ public ကိုကြည့်ညာထားတဲ့အကောင့်တစ်ခု wallet တစ်ခုက wallet တစ်ခုအဲ့တော့ကိုကြည့်ပြီးတော့ဒီမှာဥထားမယ်ကိုပိတ်ထားမယ် address တစ်ခုအဲ့လိုမျိုးထားဖို့အကြံပေးရတာပြောချင်တာဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီမှာ account တစ်ခုကို photo လုပ်ထားဖို့ဆိုတာမဖြစ်နိုင်ဘူးလို့တော့ဆိုတော့ phone တွေဆိုတာဝယ်ရတယ်နော်ဒါပေမဲ့ account တွေဖန်တီးဖို့ဆိုတာခုနကပြောလို့ free တွေပါဒီလိုဖန်တီးလို့ရတဲ့အခါကျတော့ဒီမှာ account တွေခွဲပြီးတော့ပိတ်ထားဖို့သူကအကြံပြုရဗျာ okay. Yeah. So security is unique for everybody. So I think that as long as you understand the core idea, the idea of the secret key and the wallets, and then the idea that maybe you want to keep the wallet separate from maybe 2 accounts is fine. A lot of people have one cold wallet and one hot wallet. So the idea is the cold wallet has a lot of money on it, and it's like the savings account. And then if you use apps all the time, you collect NFTs, whatever, then you have a hot wallet, which is on your computer. So you keep the cold wallet on a computer that doesn't connect to the internet, just offline computer. And then when you want to use Ethereum or Avalanche or a dApp or something, you send a small amount of money to your hot wallet on your normal computer, and then you use it here and there. And it's a bit like having your safe at home or the wallet that you carry with you outside when you go outside, right? So ဟုတ်ကဲ့အကျဉ်းပြတာတော့wallet တစ်ခုပေါ့နော်ခုနပြောတဲ့ကို wallet ဆိုတဲ့ခုနက hardware wallet ဆိုတာရှိတယ်ဗျာဒါပိတ်စံနဲ့ပေးလို့ရတာဗျာဒါမြန်မာနိုင်ငံမှာတချို့ page တွေလည်းကြောင်းနေတာတွေ့တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီကြားဖို့မှာမလို့ဒီ ledger wallet တို့ tracer တို့အဲ့လို wallet တစ်ခုထားပေါ့ဗျာပြောချင်တာကအဲ့ဒီလိုပြောချင်တာကတော့ဒီကိုကနေပြီးတော့ transaction တွေခဏလုပ်တတ်တဲ့အရှိရှိတယ်
အဲ့ဒီ transaction တွေခဏခဏလုပ်ဖို့အတွက်တော့ wallet တစ်ခုထားကိုယ့်ရဲ့ person မှုတွေကိုလုံးဝထားမယ်ဒီရေးထားတဲ့ wallet ပေါ့ကို wallet ပေါ့အဲ့ဒါတစ်ခုထားမယ်အဲ့လိုလုပ်တာကောင်းတယ်လေ Yeah, so I think that's it. I just sent two things. One is eth.build, which is what we were just using, the sandbox toy. So if you want to try it out, if you want to play around with the information, if you just want to try hash, you can use it. It's a great tool. Don't create a wallet because maybe it's not secure. I don't know. It's just a fun sort of thing. So yeah. We need to buy a thing. I'm going to let you choose the two. Suppose them about ETH to bit so I have edita. They might say you are so no, the way ETH to pay much or wallet, you know, you are like that. At you, at the adequate time or level, a phone level, one also. I don't know how to look at maybe below so okay. Yep. And if you really, let me see, hang on, let's see. If you really want to have fun, this is the way to generate an offline wallet with dice. If you want to use like if you want to like roll dice and have a really secure offline wallet. And then, sorry. The last thing is that the YouTube video is, we didn't talk about this, but the YouTube video that I just sent is a full explanation of proof of work, which is how Bitcoin works. And now that we've gone over this, I think it's easier to watch the video and to understand the mechanism of how Bitcoin works. Bitcoin က Bitcoin ရှင်းထားတယ်သူအောက်ကပေးထားတဲ့ link ဆိုတော့အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ Bitcoin ကို Bitcoin မှာ proof of work ကဘယ်လိုပုံစံနဲ့အလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာဟိုမှာ YouTube ခုနက link ရှင်းထားတယ်ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့ Yeah. And if you understand the video, you understand more than 90% of the crypto people, traders, who don't understand the technicals. ဆိုတော့အဲ့ဒီ video file ကိုကြည့်လို့နားလည်ပါလိမ့်ဆိုရင်တော့ crypto user အကုန်လုံးရဲ့ 99% တဲ့ကိုကပို့ပြီးတော့နားလည် crypto ကြောင်းကိုနားလည်သွားပြီလို့ယူဆလို့ရတယ်တဲ့ Yeah. And that's it. If you have any questions at all, feel free to get my information and ask it in the Telegram group. I can help you out. And yeah, I hope this has been helpful. Okay. So I'll just do my day. Yes, thank you very much. ကိုကအဲ့လိုမကြောက်ဘူးပြောမှာကြောက်တယ်ကြောက်တာဆိုဒီဘော ကျေးဇူးပါကျွန်တော်လည်းနည်းနည်းကြောက် because of the cracked windows. Yeah. You should switch to Linux. Yeah. So I got the one question is what is the difference like when we use the Metamask, right? We have to log in, right? We have to use our password to log in, right? Yeah. So the password and the just now we create the private key. What's the difference between these two? Yeah, the password would be the equivalent, right? If this is your wallet, this is Metamask. The password for the Metamask would be just a lock on the, you cannot open the wallet itself, right? Yeah. So it's not the private key, it's just another extra security step to prevent anybody from accessing the private key. So the private key is in MetaMask, and then let's say you close your laptop and then your laptop gets stolen. If somebody opens up your MetaMask, you don't want to just have the private key open, ready for them to send money, take money, whatever. It's one more step. So it's not actually the real private key.
It's just like the outside lock. So the next question is who or where they keep the password or our like MetaMask? Yeah, so I recommend you use a password manager, and this is not just for crypto. This is for everything. I think that this is an important practice for security because passwords are easy to guess. You want to use a different password for everything, and your password should be something impossible to guess, like something like a password should look like that's a good password, right? Can you hear me? Yes. Yeah. So the password should be random, and it should be difficult to guess. And so let's see. These are different programs that are good. I like Bitwarden because it has a good. The hacker is back on my computer. Bitwarden has a good yeah. Bitwarden, 1Password, these are good things. It's better to just remember one really Hello ကြားလားမသိဘူးဗျာ ကိုရကြားသူကမကြားသူပြောတာဟောဖြစ်တယ် okay testing လုပ်ကြည့်တာပါ no okay yeah No, we can. မကြားသူ့ရဲ့အတန်ကိုမကြားရပါဘူးဗျာ ပြောလို့ရမှာသူရတဲ့ global တော့ခက်တယ်သူ Sorry, we cannot hear you. We cannot hear. Okay, so
Anyways, Evie, I think Java, yeah, I think we're finished. Can you hear me? Yeah. Okay. Yeah, I really thank you because they're very interesting. Like before this session, right? I don't know like about the blockchain, but now I know a little, but later I have to study. Yeah, really interesting the thing you share to us. Thanks. Yeah, I hope it was helpful, and there's always more to learn. So yeah, if you have any questions, post in the group, and I will try to help go. But it's new, it's exciting, and everybody is. I think this is one of the great things is that you're no different from anywhere else in the world, US, Europe. Everybody's learning this new tech, and in 10 years, in 15 years, it will be part of the normal education, normal internet understanding. So yeah, it's good to learn it, and yeah, I hope you all had fun and that you keep learning. Yeah. Okay, thank you. Okay. All right. Yeah. Good night, General H and B. Okay. Yeah. Thank you. Yeah. Okay, now we're doing it.